TV. Mbaitũ na ũtanu mwingĩ eka nose mwanya ũũ nĩmũkethye wĩ vala wĩ kĩnainĩ wa ka nthĩnĩ wa mĩtambo yitũ nthĩnĩ wa kameme ka wasya kala keũ vyũ Mũtongoi FM, na ũthokya ala maendee na kwĩloela kwĩsĩla TV ĩla nĩ Mũtongoi TV na mũthokya. Nĩtawa Kĩthĩthya na wa ũmũnthĩ nĩũtongoesye nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kĩla nĩ kya kũtanĩa ĩsyawa ya kameme ka wasya kala keũ vyũ nthĩnĩ wa Ũkamba nthĩ yonthe ka Mũtongoi FM. Nĩna ũtanu nĩkwĩthwa nũtwĩthukĩĩsye na nĩna ũtanu nĩkwĩthwa nũtwĩloele. Wĩ vala wĩ kwa ngalĩko sya Makueni Kibwezi nĩ 101.2, na ĩndĩ ngalĩko sya Kitui na mawĩthyũlũlũko nĩ 103.3. Kwĩsĩla ngalĩko sya Mombasa, na ĩndĩ kũla nĩ South Coast, kuma Voi nginya South Coast nĩ 102.9. Ala maendee ĩndĩ kwĩloela kwĩsĩla nthĩ ingĩ, ala meenda kwĩthukĩĩsya kwĩsĩla nthĩ ingĩ nĩ www.mutongoifm.co.ke. Lilikana ĩndĩ no tũkwatye kwĩsĩla ĩndĩ ĩla nĩ Play Store. Google Play Store, na wenda ũka download application. Nĩtwakwatĩanĩa na ũtanu mwingĩ mbaitũ ĩndĩ nenda twambĩĩe kyathĩ kitũ na no kĩla nĩ kya kũtanĩa ĩsyawa ya Mũtongoi FM. Na ĩndĩ kĩla tũkwambĩĩa nakyo mbee vyũ nĩ kũthokya mũthũkũmi wa Ngai Wilberforce Mũsyoka, nĩ kana ĩndĩ nĩwatũtongoesya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũthaithi. Ve maũndũ maseo ala me nzĩanĩ. Ndũkai vandũ, tavya mũnyanyau athengee. Na lilikana ĩndĩ twĩ live kwa Mũtongoi FM, ĩla nĩ Facebook page. Na ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV stroke FM. Kwoou no tũkwate kwa nzĩa syonthe. Yu, lilikany'a mũnyanyau ĩndĩ tũkwatĩanĩe ĩmwe kwa ĩmwe kuma vaa studio sitũ Masakũ, ĩla tũtanĩa ĩsyawa ya Mũtongoi FM. Na ũtanu mwingĩ vyũ, nenda ĩndĩ nĩmũthokye mũthũkũmi wa Ngai Wilberforce Mũsyoka, nĩ kana wĩthĩe ĩndĩ nĩwatũtongoesya nthĩnĩ wa kĩlungu kya mbee kĩla nĩ kya ũthaithi. Mwĩai nĩtwaũtaĩa, nĩtwaũnenevya. Nĩwaĩlĩte ũthaithwa, nĩwaĩlĩte ũtaĩwa. Wĩ Ngai ũla wĩsĩ myambĩlĩlyo, wĩ Ngai ũla wĩsĩ mĩminũkĩlyo. And we are here, Lord, to thank you and worship you. Nĩtwaũtaĩa, nĩtwaũnenevya. Nĩwaĩlĩte ũkumw'a na nĩwaĩlĩte ũtaĩwa. Nĩwaĩlĩte ũnenevw'a Mwĩai. Tũi na ũngĩ taku, Mũsumbĩ ũla wĩkalaa tene na tene. Wĩ Ngai ĩũlũ wa kĩla kĩndũ. Nũthonokete na vai kĩndũ o na kĩmwe kĩũthonokete. Nĩtwaũtaĩa, nĩtwaũnenevya. Vandũnĩ vaa kũkumya na kũũtaĩa. Wĩ vandũnĩ vaa kwasya wĩ weka nĩwaĩlĩte ũtonyi. Wĩ weka nĩwaĩlĩte ngai. Wĩ weka nĩwaĩlĩte ũtaĩwa. Vai kĩndũ kĩũthonokete Mwĩai. You are all powerful. You are all glorious. And Father, we thank you. Nĩtwaũthaitha kĩwĩonĩ kĩĩ. O na twĩkwĩta vandũnĩ vaa Mwĩai, usũsya vandũ vaa na wĩthĩanu waku. Usũsya vandũnĩ vaa Mwĩai na wĩthĩanu waku. Eka kyeni kyaku kĩkene, kĩkene vandũnĩ vaa na kĩikena mĩsyĩnĩ, kĩkene vandũnĩ vaa na kĩikena ndũanĩ. Syĩtwanĩ ya Yesũ ũla wĩkalaa thayũ. We declare the power of Jesus. Vinya wa Yesũ wĩthĩwe vandũnĩ vaa. Vinya wa Yesũ wĩthĩwe vandũnĩ vaa. Ũtonyi wa Yesũ wĩthĩwe vandũnĩ vaa. We declare that power. Nĩtwatangasa vinya ũsu. Vethĩwe nthweo yĩ kĩvathũkany'o. Twoka vaa Mwĩai. Kwasya nũsumbĩkĩte. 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 Sakalamakadosada. Jesus, we worship you. We bless your name, Jesus. We worship you, Jesus. Nĩtwaũthaitha Mwĩai. Nĩtwaũthaitha Yesũ. Nĩtwaũthaitha Mwĩai. Nĩwaĩlĩte nguma Yesũ. Yesũ. Rabosa. We worship you, Jesus. We give you all the praise, Jesus. Oh, powerful. Usiwe nĩ ũtonyi. Usiwe nĩ vinya. Nĩtwaũtaĩa. Nĩtwaũnenevya. Nĩtwaũkathĩa. Yes. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu. We worship you, Jesus. We lift your name, Jesus. Nĩtwaũthaitha Mwĩa. Ekana makatos. We worship you. Lift your voice and worship him. Tũkie vandũnĩ va kũmũthaitha. Kĩtumi kĩla kitũ kyatũete vaa nĩ kũtangaasa kana wĩ Ngai, nĩ kũnenevya kana wĩ Mwĩa. Nĩtwaũtaĩa Yesu. Nĩtwaũtaĩa Yesu. Nĩtwaũtaĩa Yesu. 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 Syĩtwa ĩvonokete masyĩtwa monthe nĩwe. Yes. Syĩtwa ĩvonokete masyĩtwa monthe nĩwe. Ũla ũteasya mathiko akanengane thayũ. Ndyaona Ngai ta Ũla ũteasya mathiko. Ũla ũteasya mathiko akanengane. Akanengane thayũ. Ndyaona Ngai ta Ũla ũteasya Ũla ũteasya mathiko akanengane thayũ. Ndyaona Ngai Ũla ũteasya mathiko. taku. Say. Ũla ũteasya mathiko akanengane thayũ. Ndyaona Ngai ta Ũla ũteasya Ũla ũteasya mathiko akanengane thayũ. Ndyaona Ngai ta Neneva, neneva. Neneva. Iyo. Neneva. Ndyaona. Ndyaona Ngai ta Mũsyĩnĩ waku. Neneva. Neneva, yeah. Neneva. Ndyaona. Ndyaona Ngai ta Neneva, neneva, Neneva. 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 Father, we worship you, Jesus. Ndyaona Ngai ta Neneva, neneva, Neneva. Neneva. Ndyaona Ngai taku. Neneva. Neneva. Ndyaona Ngai taku. Wapi vigelegele kwa Yesu? Hai. Come on, man, come on. Ndyaona Ngai taku. Tũtetheesye. Ndyaona Ngai taku. Wĩ mũsyĩnĩ. Ndyaona. Ndyaona Ngai taku. Ndyaona. Ndyaona. Seke. Ngai taku. Ndyaona. Ndyaona. Ndyaona Ngai taku. Ndyaona. moko maku vonthe vala ũendee na ũtũsyaĩĩsye. Yesũ e vandũnĩ vaa. Na nũkwenda kwĩka kĩndũ kyeũ. I feel him in this place. Nĩwĩw'a vandũnĩ vaa. Ũkĩlya moko maku, come on, Baba. Syĩtwanĩ ya Yesũ ũla wĩkalaa vaa. Twaneena thayũ ikotonĩ ina sya Ũkamba. Syĩtwanĩ ya Yesũ ũla wĩkalaa vaa. Twavoya kameme kaa kayambĩĩa. Maũndũ ma mũndũ makwamie mambĩĩe. Syĩtwanĩ ya Yesũ, syĩtwanĩ ya Yesũ. Navoya kameme kaa kayambĩĩa. Oh, maũndũ ma mũndũ makwamie mambĩĩe. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Yes. Yes. Oh, my Jesus. Ilingisya thayũ wakwa na motato nĩ kũkũ nthĩ. Nĩnonete va kwĩvitha vala ve kw'oko kwa Ngai. My Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Nĩnonete va kwĩvitha. Nĩnonete wĩvitho. Oh my God. Oh Jesus. Nĩnonete va kwĩvitha. Nĩnonete va kwĩvitha. Nĩnonete va kwĩvitha. Makanama lo shekene makanama. Yeah. Akambitha, Yesu akambitha, vala vatonyamĩsyo. Jesus. Akambitha, Yesu akambitha, vala ve kw'oko kwa Akambitha, akambitha, Yesu akambitha, vala vatonyamĩsyo. Akambitha, Yesu akambitha, vala ve kw'oko, vala ve kw'oko kwa. Ina wasya akambitha, akambitha, Yesu akambitha, vala vatonyamĩsyo. Vala vatonyamĩsyo. kw'oko, vala ve kw'oko kwakwa. Vala ve kw'oko kwakwa. Vala ve kw'oko kwakwa. Vena vinya. Vena vinya. Vala vena kw'oko. Vala vena kw'oko kwa Ngai. Come on. Come on. Come on. Jesus. Jesus. Yes. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you very, very much. Vonthe vala mũendee na kũtwĩloela na kũtwĩthukĩĩsya kamemenĩ ka Mũtongoi FM. The Lord bless you. Nĩ masyĩtwa makwa nĩtawa Wilberforce Mũsyoka, na nĩ mũtangĩĩe. Na kĩtumi kya kũka vandũnĩ vaa nĩ kwasya Yesũ nĩ Ngai. Ndinĩe mũndũ wĩ mũsyĩ ũmwĩe Yesũ nĩ Ngai. Naku tina mũndũ, tina mũndũ, tina mũndũ. Mwĩe Yesũ nĩ Ngai. Yesũ nĩ Ah, my God, my God. Nĩasya Yesũ nĩ Ngai. Na vena vinya kw'okonĩ kwake. Amen. Ndetheesye mũndũ o vaa ũmwĩe vena vinya kw'okonĩ kwa Ngai. Vena vinya kw'okonĩ kwake. Tethya mũndũ wĩ vau mũsyĩ. Mwĩe vena vinya kw'okonĩ kwa Ngai. Vena vinya kw'okonĩ. Amen. Mbĩtĩkĩlya nĩsome. Tũtanaendeea, ĩvukunĩ ya Maliko kĩlungu kya 2 na mũthĩa wa 1, maandĩko measya, na matukũ amwe mathela asyoka ĩngĩ Kavelinaũmu. Na ndyĩsĩ kana ĩwosa mũsoa ũsu nĩ Maliko kĩlungu kya 2. Maliko kĩlungu kya 2. Nenda ũneena kwa ũvũthũ tũendee na kũthaitha. Nĩkwĩthĩwa Ngai nũtũnengete ĩvuso ya kũmũeta katĩkatĩ wa i mbaĩ. Katĩkatĩ wa i mbaĩ. O na kũketha kũilyĩ ata, wasya wa Ngai ndwaĩlĩte ũleela. Maandĩko measya na vaĩ wasya. Oh my God, there was a voice in the wilderness. Ndinĩe mũndũ ũmwe wasya wa Ngai ndũleela. Andũ no maleele, lakini wasya wa Ngai ndũleela. Biasala no ĩleele, lakini wasya wa Ngai ndũleela. Come on. I'm saying the voice of God will still dominate. In Jesus' name. Maliko kĩlungu kya 2 na mũsoa wa 1. Maandĩko measya na matukũ amwe mathela asyoka ĩngĩ Kavelinaũmu. Na kwatavanw'a kana evo nyũmba. Evo nyũmba. Evo nyũmbanĩ. My God. Mbĩtĩkĩlye nĩneene kĩndũ. Kana evo nyũmbanĩ. Nũtonya ũkosekana kwa andũ angĩ, lakini nĩw'a evo nyũmbanĩ. Ndinĩe mũndũ ũmwe evo nyũmbanĩ. Waitha no nyũmbanĩ ya ũiiti, evo nyũmbanĩ. Evo nyũmbanĩ sivitalĩ. Kethĩwa tũsyaĩĩsye sivitalĩ, no kokwĩa evo nyũmbanĩ. My God, my God. Ndyĩsĩ kana nũkwĩw'a kĩla ngũweta. Nĩasya evo nyũmbanĩ. Kwatangaswa ndũanĩ kana Yesũ evo nyũmbanĩ. Oh, hallelujah. Na aingĩ moombana vamwe mũvaka vatiala ũthei. Mũvaka vatiala ũthei, aiye o na mũomonĩ. O vaitiai ũthei, aiye o na mũomonĩ. Nake amatavya ĩla ndeto. Thooa wa 3. Na mooka mamũetee mũndũ ũla waĩ na ũwau wa kwaa mamutha, akuĩtwe nĩ andũ ana. Ngwatie vanini. Na mooka aũme ana makuĩte mũndũ. My God, mbona nĩw'a ũmũnthĩ kĩndũ vaa? Nĩasya mooka makuĩte mũndũ, nĩkwĩthĩwa aĩ na wau wa mamutha. Nĩvavikaa vandũ ũkesa kwĩthĩa ũtialĩte balance ya ũkua, lakini evo nyũmbanĩ. My God, nĩvavikaa vandũ ũkesa ĩthĩa kĩla kĩtialĩte nĩ ka balance ka ũkua. There is no more your strength, but people are carrying you. I came to preach in here and tell you Jesus is in the house. Noko kwĩ Yesũ e nyũmbanĩ. Amen. Yesũ e nyũmbanĩ. Hallelujah. O na kenda ũvikie vandũ va ũkua na andũ, maandĩko maikwasya mũndũ ũmwe ĩwe wamũkuĩte. Come over here. Maandĩko measya akwatalĩtwe na andũ ana, nĩkwĩthĩwa aĩtye vinya. Ai, nĩwĩsĩ mũndũ ũmwe. Biblia yasya, ĩla Petelo waendie mbingĩlonĩ syĩtawa Beautiful Gate, mĩomo ĩsu myaĩlu, lakini mĩomonĩ myaĩlu vai mũndũ wakuawa na andũ akaetwe. Amen. Na maandĩko masya, ĩla Peter wamũkũnie power, my God, nĩwaemiwe nĩ kũkĩla nesa, atembee nesa. Wesa ĩthĩa ndenda andũ, oosiwe nĩ Peter, matembea ĩmwe. Ndiũweta level ĩsu, nĩweta level ya kũkuanĩlwa. Lakini ĩvinda ya kũkuanĩlwa 2022 nĩyathela. Yes. Ndinĩ mũndũ ũkũkoloka ngima, mwĩe ĩvinda ya ũkuanĩlwa nĩyathela. Nũkuanĩlwe ũkavika mwiso, nũkuanĩlwe na mayakũtethya. This ka time, ĩvinda yĩĩ yĩla Yesũ watua, there is something that is gonna happen. Hallelujah. Amen. Kũkuanĩlwa. Kũkuanĩlwa. Ndũndinie mũndũ ũmwe kũkuanĩlwa. Ndĩsĩ we ndwakuanĩlwa. Lakini andũ ĩmanoaa nĩ ũkuana, nĩ ũkua mũndũ. Lakini Yesũ, kethĩwe nyũmbanĩ, Yes. nũũthi kwĩkinyia. I don't know who I'm talking to. Lakini vonthe vala ũendee na kũmbĩloela, Yesũ alika nyũmbanĩ, naku atonyeleela nyũmbanĩ, mwakomana na Yesũ, people will never carry you anymore. Amen. Ve ĩvinda yavikie, nakuanĩlwa, na nĩnĩsĩ kũkuanĩlwa. Ũkĩsa kwĩthĩa wauma ũya kwa ũũ, no ithi ũya kwa ũya. Kĩla mũndũ akĩtĩte ũkũkua. O na angĩ wa maũkũnĩa simũ, maũkũla, wamakũlya, "Wĩ nyũmba?" Makwĩaa mai nyũmba. Nũndũ nĩmanoie nĩ kũũkuanĩla. Oh my God. Panda, panda hapa juu. Unakundenema. Nĩmanoie nĩ ũkuanĩlwa. Na ĩvinda yu matwĩe maũkuĩte. Nĩkyo kĩtumi wakũnĩwa simũ. Masiasya mona simũ yaku makaeka ũsa. Nĩkwĩthĩwa nĩmavikie vandũ mew'a maũkuie mũno. Lakini the time has come, Yes. when Jesus is coming for you. Hallelujah. Na Ngai ambĩĩa kwĩka kĩndũ, vai kw'oko kwa mũndũ kũtonya kũkua ĩngĩ. Maandĩko measya, mwana-a-asa aĩ na ũwau wa mamutha. Mbĩthukĩĩsye na mĩtũkĩ, na ndũkũtavya ũvoo na mĩtũkĩ. Ndetheesye nĩminũkĩlĩlye mũsoa. Na vatonyeka, nĩngooka ũtavany'a ĩngĩ vaa. Ekai nĩmasome a maandĩko. Amen. Haleluya. Mbona vandi kwĩw'a wasya haleluya? Nĩ asyai. Na matheea. Na mooka. Ene, number 4. Na matheea. Na meethĩa matitonya kũmũthengeea nũndũ wa mũvivinyano wa andũ. Mathaĩlya kĩalanĩ vala, mathaĩlya kĩalanĩ vala waĩ. Aũme aa maendie masisya, Yesũ etavanĩlya va? Aũngye va? Oho. Na mambata kĩalanĩ, malenga. Vala Yesũ ũngye, mama me mwana yĩthitũ mũnthĩ yĩnũkie, yĩyĩima. Yesũ nĩ Mwĩai, na nĩasya ve mũndũ ũkwosa ũima wake syĩtwanĩ ya Yesũ. I didn't come here to preach Wilberforce. Nũndũ Wilberforce nĩ katĩkatĩ wa masyĩtwa ala meungue syĩtwa ya Yesũ. Maandĩko masya nũnengetwe syĩtwa ĩthonokete masyĩtwa monthe. Na Wilberforce yĩ ungu. Nĩkwĩthĩwa maimũ mayumalũkaa ĩsyĩtwanĩ ya Wilberforce. But there is a greater name. That name Jesus. That name Jesus. Na nĩw'o nokotangasa. Nokotangasa Yesũ e nyũmbanĩ. Mathasya kĩala. Ngai nĩ mine. Ngai nĩ mine vandũ. Oh my God. Mbona ndeto ĩĩ na mũyo? Vala waĩ. Na mavũthwa. Na matheesya ũkomo. Ũla ũsu waĩ wau wa kwa mamutha ũkomee. Mathaisye kĩala na mamũtheesya. Na no ngokũtavĩsya ũvaa. Nũndũ ĩsu nĩyo message yakwa. Ndinĩe mũndũ ũmwe. Ĩvinda yĩĩ Ngai nũkũtuma syala ithaw'a. There are so many ceilings that the enemy has put. But 2022, nokotangasa ve syala syũthaw'a syĩtwanĩ ya Yesũ. Nĩkwĩthĩwa kethĩwa mũomo nĩ mũvinge, mayũmbanĩe kĩalanĩ, nĩmatonya ũvivinyanĩa mũomonĩ. Nĩkwĩthĩwa mesĩ mũomonĩ nĩvo kwĩsĩla, lakini there are God's ways. Ve nzĩa sya Ngai ila itonekanaa na metho ma mũndũ kamo. Nĩasya ve nzĩa sya Ngai ila ti nzĩa syakwa, nĩ nzĩa sya Ngai. Andũ makakũlanasya natwaiwa ata, nĩ nzĩa sya Ngai. Nĩkwĩthĩwa nĩmavingie mĩomo. Nĩasya mekũlany'a nambĩĩie wĩa ata, lakini nĩ nzĩa sya Ngai. Mekũlany'a atĩ, ũendeangĩe ata? Nĩasya ve kĩala kĩnathaiwe, ti na mũndũ ũmwe kĩala kyathaiwe. Ngũkũlya, kamwĩlĩtu kwĩ, ona ti ko kombe kũnĩliko, ona ti ko kombe kũnĩliko, vaati kya ũmbe. Syala nithaiwe, na ala meombe, na ala mateombe, mauma wathũkĩwa kĩalanĩ. Ũsu ndwĩ mũndũ ũmanyaa. The help is coming from above. Ndinĩe mũndũ ũmwe ũtethyo umĩte ĩũlũ. Na nĩtangasya mũndũ mũsyĩnĩ, kameme kaa kayambĩĩa. Ũtethyo waku ume ĩũlũ. Andũ ala maisye maikũtethya, nĩnĩsĩ nĩwekwatisye mwendu, nĩnĩsĩ nĩwakwatisye makasini, na makasini makwatana, lakini ve ũtethyo umaa kĩalanĩ kyavũthũe syĩtwanĩ ya Yesũ. Can I declare something in the name of Jesus? Nĩtangaasa Ngai ũla nthaithaa, nĩ ũla Ngai mũnene Yesũ Klĩsto, kana nũkũthi kusababisha vitu vigeuke katika maisha yako. Nahisi neema iko hapa, nahisi uwepo uko hapa, na hiyo uwepo ipokee ukiwa nyumbani. Nguvu za Mungu zikufuate nyumbani. Vinya wa Ngai ũkũatĩĩe mũsyĩnĩ. Vinya wa Ngai ũkũatĩĩe mũsyĩnĩ. Vinya wa Ngai ũkũatĩĩe mũsyĩnĩ. Syĩtwanĩ ya Yesũ. Hey! Jesus. We. Ya, ko waandĩkiwe. Ĩ, nĩwaandĩkiwe. Na ndaandĩkwa nĩ kwenda kwake, nĩ kĩala. Mĩomo nĩ sawa yaĩ mbinge, lakini Ngai ambĩĩa ũthũkũma. Vai mũomo ũtonya ũvingĩka, na wavingĩka ve nzĩa sya Ngai. Amen. Maandĩko masya, ĩla walikilwe, Yesũ amwona, amwĩie, "Naĩ syaku nĩsyaekewa." Asyaisye kĩko kĩĩ, wethĩa it is not about sin, it is not about healing, it is not about physical healing, even spiritual healing. Nĩngũtangaasa kuma oyu nũndũ nĩngũvoyea kĩala kya kũka, kĩala kya kũka. Ndũvoa mwĩĩ wĩ w'oka, wĩvoa mbaka vevanĩ. Nĩasya wĩvoa mbaka vevanĩ. Ve andũ ũtaekea, ona asu nũkũekea, because they will be none of your business anymore. Yeah. Asu ũtaekea, nũũthi ũmaekea. Nĩngĩ na wema ũmaekeai. Na nĩwavĩtũkie kĩla maũvingĩaĩ. Whatever they were against, you are above it in Jesus' name. Ũkĩlya kw'oko kwaku wĩ mũsyĩ, nenda ũkũvoyea. Nenda ũkũvoyea. Nenda ũkũvoyea. Ve andũ meva, there are ceilings in your life. Ve siala syaĩlĩte kwathũka. Nũndũ no Mwana wa Ngai ũtonya kũtethya. And I want to declare that power in the name of Jesus. Natangaza vinya ũsu wa Yesu ũkũange kĩla kĩala. Kethĩwa nĩ kya ũwau kĩvetange, kethĩwa nĩ kya kũũmĩw'a kĩvetange. Yesũ aũvosye, Yesũ aũvosye, syĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩla wĩa wa Satani nĩnaũkananĩsya nthĩnĩ wa ikoto ina sya ũkanga. Naneenea Kitui County, naneena mumo wa Ngai 2022, naneena mũuo wa Ngai 2022, naneena vinya wa Ngai 2022, naneena Machakos County. I speak to you, Machakos County. Mumo wa Ngai ũkomane nenyu. Naneenea Makueni County. Receive the power, receive the grace, receive the anointing. Holy Ghost power, receive it in Jesus' name. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Inua hiyo mikono, tuombee kaunti. Tuombee kaunti zote. Tunaombea Machakos County. Tunaombea Kitui County. Tunaombea Makueni County. Tunatangaza nguvu za Mungu. Tunatangaza kila mipaka iliyowekewa viongozi ibomoke. Kila mipaka iliyowekewa kanisa itoke kwa jina la Yesu. I declare mighty power. Ramakadoma, rekelelelaba, sakamakadoma, rekakakosaya. The power, the glory, the glory. Yes, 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 yes. Oh, my Jesus. I feel the power. Jesus. Yes, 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 yes. We worship you, Jesus. Nĩtwaũthaitha. Nĩtwaũnenevya. Nĩtwaũtaĩa. Kila milango iliyofungwa, every limitations, let it come down. Let it come down. Shaka poko kama kame. Seka kama kama. Jesus. Yes. We nĩ mfalme. Mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu, tawala. Tawala, Yesu. Tawala, Yesu, tawala. Tawala, Yesu. Tawala, Yesu, tawala. Wewe ni mfalme, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu, tawala, Yesu, tawala, Yesu, tawala. Bwana tawala. Tawala, Yesu, tawala. Wewe ni mfalme. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu, tawala. Tawala, Yesu, tawala. Tawala, Yesu, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu, tawala. Tawala, Yesu, tawala. Hallelujah. Tawala, Yesu, tawala. Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, tawala, Yesu, tawala. Ketha wĩ vau mũsyĩ, na ndwamwosa Mwĩai kwĩtha mũtangĩĩi wa thayũ waku, kana ndũmwĩsĩ Mwĩai, na nũkwenda kũmwosa ethĩwe mũtangĩĩi wa thayũ waku, voya mboya ĩtina wakwa. Asya, Mwĩai Yesũ, nĩnakwĩtĩkĩla, ndangĩĩe, mbonokya thayũ wakwa kuma mokonĩ ma mũmaitha, nthambye na nthakame. Mwĩai, nĩnaũtaĩa na nĩnaũkumya syĩtwanĩ ya Yesũ. Asante Mwĩai nũndũ wa ũndangĩĩa. Vetanga naĩ syakwa. Nthambye na nthakame yaku, nĩkwĩthĩwa nĩvo ũtonya ũnthesya. Nĩnakwĩtĩkĩla wĩthĩwe mũtangĩĩi. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ, nĩnatangĩĩwa na naĩkĩĩa. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ nĩnaũvoya. Mumo wa Ngai ũkakũũngamya, na ũseo wa Ngai wĩthĩwe naku. Ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Hallelujah. Amen. Yeah. Glory to Jesus. Amen. Thank you so much nũndũ wa kũendeea na kũtwĩthukĩĩsya ũndũ ũmwe na kũtwĩloela kĩsesenĩ kya Mũtongoi FM vamwe na Mũtongoi TV. Na twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa yanya yĩĩ ya kũtavany'a Yesũ yĩla twĩkwatie, na twaasya twĩtũmĩe ĩvuso yu kũneena Yesũ na mawĩa make na kũmũtaĩa. Na kwondũ ũu, ndatĩka nini ila ndialĩtye vandũnĩ vaa, ndisĩ kana director witũ nũkũtwongela ona ketha ndatĩka siana, lakini nũndũ wa time, eka twine, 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 twine. Ti sawa? Wĩ vau mũsyĩ, wĩ vau mũsyĩ. Wĩtaĩa vamwe naitũ, wĩtaĩa vamwe naitũ ĩsyĩtwanĩ ya Yesũ. Ndethye na kĩla kĩw'ũ nĩkunde. Jesus. Amen. I see. Weka mikono juu, mikono ukiwa nyumbani juu. Siwasikii, siwasikii. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Oh, Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Tunakuinua milele, tunakuabudu. Bwana wa mabwana, tunakuabudu. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku, Yesu. Kĩthaitho kĩĩ nĩ kyaku. God bless you, God bless you. Singida. One, two, one. God bless you. God bless you. God bless you. Mwathimwe. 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 Kya kũtanĩa syawa ya Mũtongoi FM, kĩla kĩ kĩlungu kya ũthaithi. Thank you so much, Wilberforce. Nĩ mũvea sana, nĩ mũvea mũno, mũno, mũno. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, vala wende na kwĩthukĩĩsya kamembe kaa ka mavisa ka wasya ka Mũtongoi FM. Na ala mende na kwĩloela ĩndĩ kwĩsĩla Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi FM. Nĩ mũvea mũno kwondũ wa kũatĩanĩa naitũ. Twĩ na mũyo nĩ kwĩmbwa nũtwĩthukĩĩsye na nũtwĩloele. Nendaa ĩndĩ wĩthĩe twathi ngalĩko ĩngĩ ĩla nĩ ya kwĩw'a we mwene nthĩ. We mwene nthĩ enda kwĩw'a kyaũ? We mwene nthĩ enda kwona kyaũ? We mwene nthĩ wa Mũtongoi FM enda kwĩthukĩĩsya kyaũ? Na ndambĩte kũthi vau, ndilikana nĩũkwĩie wĩ ngalĩko sya Makueni, Kibwezi na mawĩthyũlũlũko, nĩ 100.2. Wĩ ngalĩko sya Kitui na mawĩthyũlũlũko, nĩ 103.3. Wĩ ngalĩko ya Voi kũtheea nginya Mombasa, ĩtheo kana South Coast, nĩ 102.9. Mũtongoi FM ĩ kĩla vandũ nthĩnĩ wa mĩtandao ya matukũ aa. Wathi nthĩnĩ wa website www.mutongoifm.co.ke. Wenda wĩ na simũ yaku, wĩ ngalĩko yonthe ya nthĩ yitũ, wĩthĩe nĩ Kenya, wĩthĩe nĩ vaasa na Kenya, no wende nthĩnĩ wa Play Store, ũka download application ya Mũtongoi FM, ũkethĩa nĩwatũkwatĩa nesa. Nĩkwenda mbikĩa vau, nĩendee na kũtanĩa ĩsyawa yĩĩ ya Mũtongoi FM, kĩla nĩ kyathĩ kĩkũkĩĩte na nzĩa nzeo kuma studio sitũ nzeo nzaũ ngalĩko sya Masakũ. Na ndambĩte ĩndĩ kũi nthĩnĩ wa kĩla kĩatĩĩe, kana Mũtongoi FM ĩsyaĩte nĩ Weru Television Services, ala nĩmo mwene Weru TV, Weru FM, Mũtongoi TV, na yu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩmongela kana ka kana kala nĩ Mũtongoi FM. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ tũkĩthĩa twĩmwonia atangaasi maitũ ma redio ĩno imbya nzaũ, ala ĩndĩ nĩmo mekwĩmbĩa ĩndĩ maintho naku kwambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na tũtambĩte kũi kũla kwĩ atangaasi maitũ, nenda ĩndĩ nose mwanya ũũ nĩmanye ũendee na kwĩlola vu ngalĩko sya Facebook. Ũenda kwĩthukĩĩsya kyaũ? Wendaa kwĩthukĩĩsya kyaũ nthĩnĩ wa kameme ka wasya? Na ĩndĩ ngalĩko sya Facebook nĩ Mũtongoi FM. Na ĩndĩ ũkenda ĩndĩ wĩloele TV-nĩ na nũkwenda kwĩthukĩĩsya, uwe wendaa kwĩw'a kyaũ nthĩnĩ wa radio? Lilikana, ambĩa ũtũmani waku na TV na ũitũma kwa 23915, 23915, twĩw'e woni waku nĩ mwaũ. Kenda wĩthukĩĩsye redionĩ, osa simũ yaku, vai kĩndũ ũtilwa. Ambĩĩa na ũtũmane radio, na ĩndĩ ũitũma kwa 23915. Ũtũmano ũsu nũtũvikĩa, na nĩngĩ kĩla ũkwenda kwĩw'a nũkĩw'a nthĩnĩ wa kameme ka wasya. Nĩna ũtanu ĩndĩ kwamba kũmũthokesya ĩndĩ tũmanye mo ene nthĩ aa methukĩĩsye me ngalĩko sya Kitui, Makueni, Masakũ, mo meenda kwĩw'a kyaũ? Na ĩndĩ kwambĩa oyu, ndatĩka ila 15 syatĩĩe, twĩamba kwĩw'a mwene nthĩ enda kyaũ nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Ĩmina ũu, nĩtũ ĩndĩ tũmone atangaasi maitũ ma kameme kaa ka wasya. Of late, nĩnthĩiwe ngũkwata report sya kana vena twonete TV-nĩ kwa Mũtongoi TV, ĩla nĩ ĩtheo the best in Kenya and Kambaland. Nĩtwonie kana vena Mũtongoi FM ĩla yũkĩte kwa mpigo sana, na ithyĩ ta wana youth nĩtũmĩeteele na moko elĩ, tweteele ũmĩpokea nesa, nĩkwĩthĩa asu nĩ maendeeo mendee na kũka Ũkambanĩ. Kĩla tũkwenda kwasya nĩ kwĩthĩa nĩtwĩthĩĩtwe tũkwĩthungĩangĩsya tũmeme tũngĩ twa kũũ twa Kĩkamba, na ve maũndũ amwe twĩthĩĩtwe tũtomakwata katika radio stations ila syĩkw'o sya Kĩkamba, haswa haswa ta maũndũ maitũ ithyĩ youth. Nye, for example, mi ni kiongozi wa wana youth, na naweza penda mambo yetu yakuwe yanawekwa katika radio stations. Ĩkwoou nĩtũũmũkũlya uongozi na management yonthe ya Mũtongoi FM, mwoka tafadhali mũke na maũndũ ma youth, wĩthĩe at least nĩtweethĩa twĩ involved katika leadership na inclusivity katika ũtongoi wa Ũkambanĩ. Kwoou nĩtũsisya sana sana management yonthe ĩsisye mũvango wa youth, wĩthĩe at least nĩtwawakilishwa. Nĩtwĩwie fununu sya Mũtongoi FM kana Mũtongoi Radio. Mũtongoi Radio tũ expect yũke na moseo, na ndĩnamba ũvika vaa Mwingi taũni, twĩkĩta kua tũikũnwa simũ mashambiki ala angĩ twĩthĩaa ma Mũtongoi, kana ana biasara ala angĩ moo tũimisa twĩthĩe katika, kana twĩthĩe tũtonya kũlika katika Mũtongoi TV ĩkũtangaza syĩndũ nzeo. Nye yu takwa vaa Mwingi, ta nĩ shambiki wa Mũtongoi TV, nĩngwenda kwĩthĩa bado nĩ shambiki wa Mũtongoi Radio, ĩla ĩthĩa yũtangaza syĩndũ sya Ũkamba nesa, ĩte na ũlũsani, na ĩtangaza kĩndũ na ũndũ ũla kĩilye, kana ĩkwete maũvoo mekĩĩthye, maũvoo ma w'o mate na ũvũngũ. Kwoou ĩla ĩkũka Mwingi, ĩũke ĩ sawa, na tũ expect yĩthĩa nzeo, na yĩthĩa na maũndũ maseo, na yĩthĩa ĩtonya kwĩthĩa yĩũkwatana Mũkamba w'onthe vala wavika, nũndũ Mũkamba ekalie ta wavalanie, na mũno akwatanasw'a nĩ radio, nũndũ Mũkamba wa Masakũ aneena, wa Makueni aneene, na wa Kitui aineena, kana Mwingi syĩ kũrũ, wĩthĩaa kĩndũ kyu twa combine na tũkwose indeto kwĩthĩa nĩtwakana. Kwoou radio ĩno yaũka, ĩthĩe ya kwaka Mũkamba na ya kũete maendeeo katika Ũkamba. Nĩna ũtanu mwingĩ mũno ta nĩ Kenyan artist. Nĩsyokile nĩ iliu, o nĩthukĩĩsye o kaletio nĩ o mũũndanĩ. Neethĩa ve kĩtese kyũkie kĩkwĩtwa Mũtongoi Radio, nayo yĩkwatĩa 100.2. Yu wĩa witũ Eleweka Band ũkethukĩĩaw'a kwĩsĩla Mũtongoi Radio, naw'o ũla ũngĩ ũyonekana TV-nĩ yĩva? Mũtongoi TV. Nĩna ũtanu mwingĩ mũno ta nĩ artist. Asanteni sana. Nĩ Tembeto Mũtani nĩwie ĩũlũ wa station ĩkwĩtwa Mũtongoi. Mũtongoi Radio, Mũtongoi FM. Anathi ũmanthĩthya ala kũu nĩwie newe ĩkwatĩla 102, 100.2. Anathi namanthĩthya. Aneethĩa nĩw'o kwanza. Station ĩpo kwanza nĩ nzeo. Which is very big improvement from Mũtongoi TV. We are proud of that. Tũiwe mũthyo nũndũ wa ũu. Kwanza nĩw'o nzeo twĩthĩa no mangasya maũndũ ala matũthĩnangasya sana sana Ũkambanĩ. Ala ĩthĩa station ingĩ ita simeja mũno, makameja kwĩtha meka nesa. Tũshukuru mũno. Nĩkilyĩ nĩlĩu, nakwatĩthya redio, noona redio ĩikwata 100.2, aĩ na neethukĩĩsya neew'a ĩyĩta Mũtongoi Radio. Na nĩvo ĩndĩ nĩw'ie yĩ nzeo, na neew'a yambendeesya ĩna tũwathi tũseo. Nĩw'a mũyo mbaitũ Akamba, nũndũ nĩtũkwatie Mũtongoi FM, ĩla tũnatwĩe twĩsĩ twĩ na Mũtongoi TV. Kĩtha kĩ kĩsese kĩtonya kũtũtethya mũno, nũndũ ithyĩ ta ene nthĩ ĩla twĩ na mathĩna, nĩvo tũtonya ũkũnaa simũ na tũkaelesya mathĩna ala twĩsĩlĩte kũu ndũanĩ, nũndũ kũu ndũanĩ no twĩthĩawa na mathĩna, na nĩtũsakũaa atongoi na mayũlwa nithyĩ. Maithi mayĩkala o myaka 5, na twĩndũ ta tũkalabati tũla tũtonya ũsiĩĩa syĩw'ũ, ũkethĩa iũtwanangĩa malelũ. Wĩthĩa tũmamulĩkĩte kũu nĩtũũmeta tũkamakũlya maendie ũkũna wĩa mwaũ kũya mbunge mathi. Kwoou kĩsese ta kĩu tũkethĩawa tũtonya ũkĩlya wasya witũ ta ene nthĩ tũkakũna simũ, na takũna simũ nũndũ kĩũthukĩĩw'a na andũ aingĩ namo atongoi makavikĩawa o kwa nzĩa yĩ mĩtũkĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Dickson Musyoka, Nĩ operate na boda boda kũũ Tala. Ĩngĩ nditũngĩa station yaitũ ya Mũtongoi TV mũvea nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwosa mathĩna maitũ, kwosa maũvoo kuma kũũ nthĩ tũĩ, makatũkwatĩĩa, ona makavikĩa kĩwango kĩũlũ kya ũtũvingũĩa ona radio, ũkethĩa ona simũ tũtiũkũna, na maũndũ maitũ makethukĩĩw'a nginya kuma nthĩ nginya kũla kwĩ atongoi maitũ. Nditũnga mũvea mũno nũndũ wa ũu. Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Frida Kitonga. Nĩmwĩwie kana ve kameme ka Mũtongoi FM kokie. Na nengĩ ithyĩ tatĩ ana bodaboda kana tatĩ mashambiki, nĩtũũkakwata kw'oko mũno. Na nengĩ nĩtũenda makatangasaa o maũndũ ala meethĩwa, o maũndũ maseo, o kũndũ kwethĩwa o mbanga, o kũndũ kwethĩwa o maũndũ mathũku, andũ makekalaa me aware. Kwa masyĩtwa ndyĩtawa Mũsui wa bodaboda, Mwatate, kana chairman wa Kambusu bodaboda. Mbee ndiũtũngĩa kameme ka Mũtongoi TV mũvea wĩ mwanya, nũndũ wa ũtũvingũĩa station ya FM. Tenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ nĩmũtwoseaa maũvoo kũndũ kĩvathũkany'o. Kwa masyĩtwa nĩtawa Mũlwa. Ngalĩkonĩ ya FM nenda wĩsethĩa tetha twĩ na thĩna vaa, nĩtũtonya kũkwata kĩsese tĩkatũmaa mathĩna ala maitũ. Nĩtũkaa tĩkathĩnw'a mũno nĩ silikalĩ, yenda ũtũvena kĩla tathũkũmaa. Kũu nzĩanĩ me kw'o, nĩmethaa kw'o. Kwoou, twĩthe tĩtonya ũthengeanĩa na inyu vakuvĩ, takwatwa kathĩna tĩkamũetee thĩna oyu, na tĩitũmana na tĩonewa nthĩ mĩtũkĩ. Kwa masyĩtwa nĩtawa Kyalo wa Vilivu, ndongoesye ikundi ya Kabaa Boys Band na nĩ mwini. Kĩsese kya Mũtongoi TV, andũ ma Ũkamba nĩmakwĩw'a mũyo mũno, nũndũ nĩmamũie ũtũvingũĩa kĩsese kya radio kya Kĩkamba kĩkwĩtwa Mũtongoi Radio FM. Kwoou andũ ma Ũkamba nĩmakũ expect maũndũ manene wakyumwa kuma vala ve Mũtongoi Radio kana Mũtongoi FM. Kwoou andũ onthe ma Ũkamba nenda tũkakomanĩa kĩsesenĩ kyu kya Mũtongoi TV nĩ kana twambe ũlonji radio ĩno. Natata ũsisya ũndũ Mũtongoi TV ĩthĩaa ĩkwete andũ ma Ũkamba. For example, nĩĩthĩĩtwe ĩisomethya Akamba, nĩĩthĩĩtwe ĩkũkĩlya aini, na nĩĩthĩĩtwe ĩitũsomethya ĩũlũ wa siasa na ũtongoi wa Kenya ũndũ ũilyĩ. Nĩngũ expect radio ĩthĩe na maũndũ angĩ maseo mbeange wa TV. Kwoou nĩtũkũ expect maũndũ manene kuma vala ve radio. Naitwa Donald Kunga, mkazi wa Mombasa, hapa Kitui ndio nyumbani. Lakini sasa, sababu mna launch another new radio stations, it's good, it's cool. Sasa nataka ni vile mtatupeleka na rieng, yani upate Monday tangaza mambo ya maana, Wednesday reggae nini, upate kila mtu ako correct, kila mtu anasikia raha. Friday chanting, Saturday chanting, Sunday magospel nini. Masyĩtwa makwa nĩtawa Victor kuma vaa Mũseve, na nĩthukĩĩsyaa Mũtongoi TV, na weethĩa nĩmũvingũa station ĩno ya Mũtongoi FM, nĩngwasya mwambĩĩe kũtangaasa, mũkwetae kĩndũ ta news kwambĩa saa 12 mpaka ona saa 3 sya wĩoo, na weethĩa no vatonyeke kwambĩĩa saa 4 sya wĩoo, mũkwetae syĩndũ sya kũtaa andũ, syĩndũ sya mũthemba ũsu, ta mũno mũno andũ ano matwaanĩte, na no kwĩtha no mũtũnenge mwanya twakũna o simũ, ũkwĩtha no mũtwĩthukĩĩsye, na kwa nzĩa ĩsu mashambiki maketha me maingĩ. Nĩna ũtanu mwingĩ nĩ kwĩthĩwa Mũtongoi FM nĩĩvikie kũu Masakũ. Nĩthĩĩtwe nditembea kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, ngew'a nĩkwatĩte na kũngĩ ndĩnakwatĩkana. Ĩndĩ nĩna ũtanu nũndũ wa kĩlungu kĩĩ kya ndumbũli kĩĩ kyũkie. Yu ta ithyĩ ta maplamba, yu twĩntha tũyĩw'a ũtanu, nĩkwĩthĩwa tĩkavikaa ũtangaasĩthya mawĩa maitũ. Na tũitana vamwe. Angĩ matanamba ũmanya kana Mũtongoi nĩvikie, yĩkwata 103.3 kũu Masakũ. Na ve ilungu mbingĩ mũno nzeo, tambĩĩa na ve kĩlungu kya ngũnũ, ve kasũlya ngove, na youth ame vata na mĩthingitho, kĩrege, me sorted. Nĩtawa Daniel Mumo, numaa kĩwanzanĩ kya Masakũ, na nĩthĩtwe nĩ fan wa Mũtongoi TV, na Mũtongoi FM ĩyũkie, na twĩkwatana ĩmwe mpaka mwiso. Nĩtwa Stephen Mulwa, na nĩnzyaĩĩasya kĩsese kya Mũtongoi TV. Na nĩna ũtanu mũno nĩ kwĩtha Mũtongoi TV nĩmatũsyokeie matũetea kĩsese kĩngĩ kya Ũkamba kya letio kĩkwĩtwa Mũtongoi Radio FM. Kwoou tĩkwatye kana Mũtongoi FM ĩla ĩkũvika wĩthĩa nĩ tũkakwataa maũvoo ala maĩkĩĩku na maũvoo ma mĩtũkĩ, ũkethĩa kĩndũ kyeekĩka nĩtakwata nesa kũu ground, tĩkamanya nesa kĩla kĩũwetwa na kĩla kĩendee nĩ kyaũ kĩsionĩ kitũ. Ĩĩ. Kĩw'ũ nakyo kyavika nĩngwĩw'a nenda nĩ mũseo nũndũ nyie nĩ kwa va, nĩnendete wathi, nĩnĩw'aa nĩ wathi mbeka nesa. O mbathi sya Ngai, mbathi sya o ingĩ sya sitũ sya lumba, nĩw'aa syĩ nzeo. Masyĩtwa nĩtawa Anthony, kuma vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩenda ũtũnga mũvea nũndũ wa kĩlungu kĩĩ kĩtawa kya Mũtongoi. O tondũ twonie mavingũie o redio, nĩngwasya kĩtha kĩ kya maana na kũtanĩthya ene nthĩ, o tondũ tũtanĩthaw'a nĩ kya TV. Twĩ vata kyo, takwa nyie nĩ fan yakyo. Na ndonya ũkũlya ala maybe matavingũawa mavingũe, nũndũ kĩthĩawa kĩ kya maana, vai kĩndũ kĩtawetaa kĩvika vo. Ĩla nĩwie ũvoo wa kĩsese kĩĩ kana FM ya Mũtongoi, nĩwie natana mũno, nũndũ no nĩthĩĩtwe nĩnzyaasya TV yoo na ĩthĩaa ĩ nzeo na nĩyonanasya maũndũ maseo kĩla ĩvinda yonthe. Na nĩtũtanĩa kũvingũa kwa kĩsese kĩĩ kya redio, kĩthĩaa kĩ kĩseo kwitũ, nũndũ nĩ lũkela yitũ na nĩ lũkela yitũ na nĩnĩsĩ nĩkũvikĩa andũ aingĩ o na amwaitũ na asũsũ kũũya nthĩ nĩkũmavikĩa. Kwoou mavingũĩaa kĩsese kĩĩ kuma kwakya tene. Kĩla kĩngĩ nĩtũkwenda wĩnthĩe kwakya nĩmatũvingũĩa mbathi sya wini sya Ngai, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ngoo sya andũ nĩsyamũka syĩ nthangaau ĩla meũlika mawĩanĩ. Kĩthĩa kĩ kĩndũ kĩseo, na ũtavany'a still wĩthĩe wĩ o vo. Kĩla kĩngĩ nĩ methĩe na kĩvĩndĩ kĩseo kwa anayuthi maitũ, ta ivĩndĩ sya mĩvĩla, ivĩndĩ sya mathaũ ma ũsemba, mathaũ onthe kwa jumla methĩa me ma ũseo kwa kĩsese kĩkĩ, na kĩnthwa kĩ kĩseo kĩthĩe na still network ĩkwatĩte kĩla vandũ vonthe, wĩthĩe kĩũtilanga network ĩvinda yonthe, nĩ kana wĩthĩe nĩmakombiti na isese ila ingĩ ila syĩ vo. Asante. Na wĩa ũũ nĩwĩthĩĩtwe na challenge mbingĩ mũno, haswa ta shade, na ĩla te vetha na kĩtese ta kĩĩ kĩkũka kũlaunchiwa, nĩw'a mũyo mũno nũndũ kĩtese kĩĩ nĩ sure kĩkaendaa kũu ground, kĩkatũvikĩa, kĩvikĩa mashughuli maitũ, challenge sitũ, wĩthĩa nakyo nĩ anene namo nĩmavikĩwa syĩw'a kwĩsĩla kĩtese kĩĩ kya Mũtongoi. Na tenda mũno kĩthe kũu nũndũ kyo kitũ na tĩ Akamba. Tendew'a mũno kũte kũtwaa syĩndũ kũya Ũswahilinĩ, Kĩswahili syĩneenwa, o na ala tũũkua, ala akũũ matĩmanya kĩla tũũweta. Nũndũ tĩkaneenaa Kĩswahili, lakini tĩneena Kĩkamba, nĩmeũtũelewa vyũ. Entertainment tĩsyenda mũno, hasa nũndũ redio, twava vaa motanĩ wĩthĩe wĩthukĩĩsye Mũtongoi, nĩw'a mbathi nzeo, mbathi ila sya kũũ kwitũ, entertainment no ĩthĩa, o na atangaasi namo no meona comedy nzeo, meũtũnenga. Wĩthĩwa na stress ĩkyauma ĩla takwata challenge kya stress sya wĩa witũ, kana o ũthũkũminĩ witũ, challenge ila syĩvo. Na movoo wĩthĩa mokĩte maseo, ala ma kũũ kwitũ, ala nĩmo tũkwenda. Metũ uniform syĩndũ ila sya maana, wĩthĩa ĩtamanya. Kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi FM, nyie ta mwene, nyie nĩ mũtwai wa bodaboda, nĩkĩvĩte. Ĩla ndembete na makasitoma makwa, nĩthĩawa nĩmekĩe ũndũ, methĩawa mekĩte o mbathi, na ĩtwenda yu, nũndũ ĩtwĩsĩ nĩ kũ launch. Ĩyũka launch, twenda vethĩe ve na ivĩndĩ sya gospel wĩthĩe na entertainment, wĩthĩe nĩmatwete o message, na twĩĩjivunia kwĩthĩa twĩ na kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi, nũndũ nĩ kĩseo na kĩ Ũkambanĩ, nĩ kĩndũ kĩseo. Kĩla kĩngĩ ngwenda kũneenea nĩ kana oyu matukũ aa media nĩyo ĩkũtethya mwene nthĩ mũno. Ĩla veethwa mathĩna, kana twĩ na ma issues o katika o society, nĩtũkwenda wĩthĩe nĩkyeetha kĩtakya na kĩlikĩlĩĩla mũno wĩthĩe mwene nthĩ nĩwatetheka na akwata haki ĩla yake kwa ĩvinda ĩla yaĩlĩte na kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Ya studio nzaũ ya Mũtongoi FM kwa ĩvinda ya mbee. Na kũndũ kũu kũilye nesa vyũ, kũilye nesa vyũ. Ndyĩsĩ kana nĩmwĩsĩ Mũtongoi FM wenda ve kĩndũ kĩmwe mekĩte, nĩ kũĩkĩĩthya mena studio ya ĩvinda yĩĩ, kwa ndeto ĩngĩ ya kisasa. Watata kũisya nũkwona ũndũ kũkũtheete, na ndinesa ũmwonia kũu. Vala ũkwona Wilberforce ayinĩa, ti vandũ ve ĩseũvetw'e nũndũ wa kyathĩ kĩĩ, nĩ katĩ wa kũla studio ĩvikĩte. Na ĩndĩ, ĩĩ no kwondũ wa aini maitũ menda ũkothoka live band, makamĩthokaa vaa, ĩkalika redionĩ na TV-nĩ. Na ĩndĩ yu mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nenda ĩndĩ kosa mwanya ngũete mawasya ala ũkamew'a kamemenĩ ka kawasya. Ala mwĩloele kwĩsĩla Facebook nĩmũkũlĩlye ĩ, we wenda kwĩw'a kyaũ nthĩnĩ wa kameme ka kawasya? Ala mwĩloele kwĩsĩla TV nĩ Mũtongoi FM Facebook, YouTube nĩ Mũtongoi FM stroke TV, kwĩsĩla website www.mutongoifm.co.ke. Na ĩndĩ nĩkwĩie no wende ngalĩko ya Play Store ũka download application ya Mũtongoi FM. Lilikana ĩndĩ ũtũmane mũkuvĩ vai kĩndũ ũtilwa, wenda nũendee na ũmbĩthukĩĩsya. Andĩka TV, wenda ũendee na kwĩloela, na ũitũma kwa 23915, 23915. Kenda ũendee na kwĩloela TV-nĩ, tũma ũtũmane TV, ũtũme kwa 23915. Ala methukĩĩsye ĩndĩ ngalĩkonĩ ya radio, nasya andĩka radio, na ũitũma kwa 23915. Ũtavye ĩndĩ ũendee na ũtũkwatya wĩ ngalĩko syĩkũ. Nasya kwa ũkuvĩ ĩndĩ, andũ ma Makueni, Kibwezi na mawĩthyũlũlũko nĩ 100.2. Andũ ma ngalĩko sya Voi kũtheea nginya Mombasa ĩtheo kana South Coast nĩ 102.9. Na ĩndĩ Kitui na mawĩthyũlũlũko kũninĩa Masakũ nĩ 103.3. Na ĩndĩ nenda kwosa ĩndĩ mwanya kwa ĩvinda ya mbee nĩmũthokesye mawasya ala mũkamew'a kamemenĩ ka kawasya ka Mũtongoi FM. Kwa masyĩtwa nĩtawa DJ Biado wa kwitũ wa mũsyĩ. Na ĩndĩ o kwa ũkuvĩ vyũ ndĩmũtavya ĩndĩ kĩla mweteelete ĩvinda ĩte vaasa nĩ kana Mũtongoi FM ĩkamũkaa naku, ĩkathũkũma naku, ĩkatinda naku, na ĩsokoma naku. Kũ nĩ kwasya ata? Nĩ kwasya kana tũkaũvikĩa masaa 24 ma mũthenya kwĩsĩla ĩndĩ ũtangasinĩ. Na ĩndĩ kuma saa 10 nginya saa 1 kwa ũkuvĩ, tũkendeea na kĩlungu kĩtawa Tũathimwe. Kwakya, kuma saa 1 nginya saa 4, twĩ na kĩlungu kĩtawa Kasyũlya Ngove. Kuma saa 4 nginya saa 7 sya mũthenya, tũkendeea na kĩlungu kĩtawa Ndumbũli. Kuma saa 7 nginya saa 10, twĩ na Nĩkyavya Ngwatĩlo. Kuma saa 10 nginya saa 1 wa wĩoo, tũkendeea na Vovye Nyai. Kuma saa 1 wa wĩoo nginya saa 4 sya wĩoo, tũkendeea na Reggae Mania. Na ĩndĩ kuma saa 4 ũikoma nginya saa 7 sya kwakya, tũkendeea na kĩlungu kĩtawa Ngũnũ. Nenda ĩndĩ kwosa mwanya ũũ nĩmũete mawasya kana atangasi maitũ ala tũkĩthwa namo kwambĩĩa oyu kwĩsĩla Mũtongoi FM, ĩla nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ ndiambĩĩa, etawa Robert Mutunga, ũla ũkatweteae kĩlungu kya Tũathimwe. Karibu sana, mwana-a-asa Robert Mutunga, wĩse nthĩ ĩndĩ nĩmakwona na nĩmakwĩw'a. Karibu sana, karibu. Ate we Yesũ. Yo mũtangasi avika studio ambaa ĩka ata? Avika studio, kĩndũ kya mbee kĩla wĩkaa nĩ kũsisya mĩtambo ũndũ yĩilye, kana yĩ sawa, akosa headphones, akekĩa vaa, nĩ kana wĩse kwĩthĩa aineena nũkwĩyĩw'a, na vau nĩvo ũmanyaa ĩndĩ kana mĩtambo yĩ on. Haya, kwa kweli, mtu amekatuta kĩndũ na hivi, mĩtambo ĩkũne ũnĩ kuma saa 10 twĩna naku. Yes. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, eka ngũkethye na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Tũathimwe. Wĩ nakwa mwana-a-asa Robert Mutunga, vala ũkethĩawa nakwa kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, kwambĩĩa saa 10 sya kũikya nginya saa 1 sya kĩokonĩ. Na ĩndĩ wa kyumwa, tĩyĩtha na ũthaithi mũnene, ũthaithi wĩ mwanya, ũthaithi wa mbee, yaani first service, kĩlungu kya Tũathimwe, kĩla ngakũetea kuma saa 11 wa kũikya nginya saa 4 kĩokonĩ. Na ĩndĩ, mwĩthukĩĩsya, nĩ kana kĩlungu kĩĩ kya Tũathimwe nĩ vala tũkethĩawa tũisoma ndeto ya Ngai, tũkathuthany'a na mĩsoa, tũkew'a mbathi sya kũmũkumya na kũmũtaĩa Mwĩai, nĩ kana tũilika maũndũnĩ maitũ ma kĩla mũthenya tũkethĩa twĩ aathime. O tondũ Mbivilia ĩtũĩkĩĩthĩtye nthĩnĩ wa ĩvuku ya Kũtũngĩlĩlwa kwa Mĩao, kĩlungu kya 28, mũsoa wa 6, vala Mbivilia yaĩtye kana, "Ngakũathima ũyumaala na ũisyokethya." Ngakũathima ũyumaalũka na ũisyokethya. Ũyumaala ũilika maũndũnĩ maku na ũisyokethya, ũkethĩwa wĩ mũathime. Ĩsu nĩ ndeto ya Yeova. Ũsu nĩ Ngai mwene waneenaa, ti athũkũmi make. Nĩwe mwene waneenaa kĩu. Yes. Yeah. Yes, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wĩ vala ũendee na kwĩthukĩĩsya mĩtambo ĩno ya Mũtongoi FM, ĩla nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩenda kũũthokya nthĩnĩ wa kameme kaa ka Mũtongoi FM, nĩ kana twambĩĩe kũathimwa ĩsaanĩ yĩĩ ya mbee. Lilikana kana wĩ nakwa mwanasa Robert Mũtũnga, ndikwĩa nĩ karibu sana, nĩ kana tũathimwe vamwe, nĩ kana tũathimwe na tũiendeea na kũsoma na kwĩw'a ndeto ya Ngai, na tũivoyewa na athũkũmi ma Ngai, nĩ kana wĩse kwĩthĩa ũyumaalũka ũilika maũndũnĩ maku, Ngai nĩwatongoesya matambya maku. Wendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Syavĩtũka ndatĩka 5 ĩtina wa saa 10 sya kĩokonĩ. Eka twambe ũkwata wathi wake mwĩĩtu asa Christina Shusho, ũla weetie Unikumbuke Bwana. Wow, wow. Na ĩndĩ aingĩ bado nũkwĩna ũsu wa ngalĩko sya mathaũ. Yes. Kwa mathaũ nĩ kĩwĩtaa kwa pastor. Nthĩnĩ wa mathaũ, nũndũ mathaũ nĩ maseo, mathaũ nĩ wĩa, mathaũ nĩmatumaa andũ maikwatana, mathaũ nĩmatumaa kaũ ũithela. Yes. Yu ngethaa ndyĩtwa Mambo ya Ngozi. Mambo ya Ngozi. Yes. Nĩkwata bro AFCON maendeeo. Yeah. Rĩu kwatangaso vainiwe, nĩ ũsameka. Yes. Yes, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya, wĩ vala wendee na kwĩthukĩĩsya Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, nenda ũkwĩa nĩ karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mũtongoi Mathaũnĩ. Wĩ nakwa Mambo ya Ngozi, hashtag mwene mũvĩla underscore mwene mathaũ, mwene games. Ndienda ũkwĩa nĩ karibu sana. Na ĩndĩ o kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ, tiĩva nĩ kana mathaũ ma kĩkombe kya Africa Cup of Nations, ala nĩmo ma ĩvinda ya 33 kuma ala mambĩĩe mwakanĩ wa 1957, kũũya mũsyĩnĩ wa Khartoum, nthĩ ya Sudan, nĩ kana yu timu ya Cameroon maendee na ũthoka na imwana sya Burkina Faso kĩwanzanĩ kya Stade Biya Stadium kũya mũsyĩnĩ wa Yaounde, nĩ nthĩ ya Cameroon. Kwa oyu nĩ kana timu ya Cameroon, ala meyĩtaa the Indomitable Lions, nĩmatongoetye kwa ũtalo wa ngolu 2 kwa 1. Kĩlungu kya mathaũ kĩkoka ĩndĩĩ? Kĩkoka kĩla wa thanthatũ kwambĩĩa saa 11 wa ĩa mawĩoo nginya saa 2, vala ngethaa ndikwalanĩlya nthĩ yonthe mesanĩ maũndũnĩ ma kĩsipoti. Wĩ nakwa Mambo ya Ngozi, hashtag mwene mũvĩla underscore mwene mathaũ, mwene games. We. Itakuwa moto juu ya fire. Thank you so much, mwana asa na ĩndĩ Mambo ya Ngozi. Eka ĩndĩ tũkĩthukĩĩsye mũnani wa ũnĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Tũathimwe. Tũikomanie, nĩ naku vaa mwĩthukĩĩsya, nĩ kana ũmanye mbee wa mũtongoi vai mũtongoi, nũndũ nithyĩ mũtongoi. Iko nini? Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ndũkese kũlwa kana kĩndũ kĩmwe twĩkĩte nĩ kana we wĩthukĩĩsye na ũsyaĩĩsye wĩ mũtongoi. Nũndũ nĩwe ũtũtw'ĩkĩthĩtye kũtw'ĩka mũtongoi, o naku wĩ mũtongoi. Nĩkwĩie nthĩnĩ wa nguthu nene ya andũ aingĩ mate na kĩeleelo, wĩthĩaa maĩte mũtongoi. Nthĩnĩ wa ũtangaasi wĩ na tũmeme twingĩ tũte na kĩeleelo, mendaa mũtongoi. Na mũtongoi nĩ ithyĩ, na nĩ ithyĩ atongoi. Nenda kwosa mwanya ĩndĩ nĩthokye ala makatũtae kĩlungu kya kĩokonĩ. Wĩthĩe kĩoko kitũ nĩtwekala twĩasomethye, nĩtwekala twĩamanyĩthye, kĩtawa Kasũlya Ngove. Na ĩndĩ ĩka nĩmũthokye Robert Mũtukũ na MC Toto nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kasũlya Ngove. Karibu sana, karibu sana. Osa, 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 ũngama vau, ũngama vau waku. Naku ũka, ũka, ũka redioni, nũndũ mata mwene, andũ aa maĩkĩte, mwĩ smart. Mwĩ smart. Ĩndĩ kwani ko mwĩviwe mũtambĩte wĩa, ko mwĩviwe mũtambĩte wĩa? Eh? Andũ ti kwĩvanga. Ene. Kwani we ndwĩvangĩte? Maũndũ ĩ. Eh? Maũndũ wa kwitũ nĩ kwĩvanga. Lazima ũkĩvanga. Na kavundi kekumbaa ta mwene. Kabisa. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩna wĩkwatyo kana nĩ waamũka nesa. Nĩ saa 10, nĩ saa 1 wa kĩoko. Nĩna wĩkwatyo kana vonthe vala wĩ ũtukũnĩ wa ũmũnthĩ, wĩtha wĩ kĩtandanĩ kana wĩ wĩanĩ, nĩ wakewa nesa. Na ĩndĩ tũthokya kĩlungunĩ kya Kasũlya Ngove. Wĩ nakwa Manroba kana Robert Mutuku. Nakwa mambĩtaa MC Tũtũ, mwana mũotangwa, mwanake wa mbaa lĩlĩ. Kĩla kĩokonĩ kuma mwendonĩ wa saa 1 nginya mwendonĩ wa saa 4 sya kĩokonĩ, tũkethĩawa vaa naku, nyie na Manroba, nĩ kana tũkũĩvye, tũsulye ngove, wĩthĩe nue kawembe kala keũtema maisha. Kana nata, my brother? Nĩw'o vakethĩawa vailyĩ. Lilikana nĩ kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa katano. Ĩĩ. Saa 1 wa kĩoko nginya saa 4 sya kĩokonĩ. Ĩĩ. Nĩ wĩa wakwa ti kũthekany'a. Kũu ngũkũlya ĩ, Biado, ũw'o waw'o, ũsũvĩĩte ũu. Kĩndũ kya mbee, nĩsĩ na ũsisya nalilikana syĩndũ ilĩ. Kya mbee, nona kĩng'ee kĩĩ kyaku nona wendeesya. Ĩndĩ kya katatũ, kĩla kyalika kĩlĩkonĩ kyavĩta kya kelĩ, nalilikana nthenge ya mwaitũ ĩnang'ĩwe wa sikũkũ yĩ na kĩng'ee kĩvw'aa kĩ kyaku. Na yu ĩ, amba kũeka kũkũlya Biado. Aiye. Nĩ ũmbo, ngũkũlya ĩ, ũw'o waw'o. Kwa kweli, vyũ, mũsyĩ kwenyu, ve mũndũ wasyaa nũkwĩkwetye? Kwambĩĩa saa 1 kwakya nginya saa 4, na ĩndĩ ndũkolwe nĩ kũkomana nake Robert Mũtukũ. Ene, na MC Tũtũ. O thĩ mũno ngathi ĩsyĩtwa ya Kasyũlya Ngove, kũ nĩ kwasya ata? Yu Kasyũlya Ngove, kũsyũlya, wĩsĩ kũsyũlya? Ĩĩ. Yu kũsyũlya ngove nĩ kũvingũa mũkamba metho. Ene. Nĩ kana ũkethĩa nĩwoona maũndũ ũndũ mailyĩ. Kamba, Kenya yonthe, o na nthĩ sya nza, vaiwe tũkethĩawa tũyũsyũlya nĩ kana ũkethĩa kĩla ũtesĩ nĩwamanya. Kĩla ũtesĩ nĩwamanya. Mũkamba, nĩ ĩvinda yaku ya ũlika kyeninĩ, nĩ ĩvinda yaku ya kũĩvw'a. Ene. Kasyũlya Ngove yĩvo ĩkwonee kĩla kĩendee, kĩla kĩnethĩiwe, na kĩla kyũkĩte. Kyũkĩte. Thank you so much, Robert na MC Tũtũ. Twĩthĩane ũnĩ. Kĩokonĩ. Tene, tene. Na ĩndĩ mũkathyũmũe mũkeunĩ. Sandi. Thank you so much. Na mwasĩ nĩmakatwetea kĩlungu kya kwambĩĩa mũthenya. Ĩtina twathima, twĩthĩe twalika tũsũlw'e, tũsũlw'e, tũsũlw'e. Kwambe wĩthĩe ĩndĩ nĩtwaĩva ta mbaĩ. Nenda kwosa mwanya nĩ mũthokye kelĩtu ka kĩkombe nesa, kena wasya mũseo, kamũtangaasi kasomete kavika vu mwĩso, kena kĩnengo kya ũtangaasi, etawa Linda, etawa Linda Matee kana Manyanga. Ũkakomana nake nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ndũngũli. Na ĩndĩ nĩ kwa ala me wĩanĩ ũsethĩa, ĩndĩ nĩmwakwata mwanya wa kwĩthwa ĩndĩ mwatambalĩlile Mũtongoi FM, ona mwĩ mĩũndanĩ, ona mwĩ wĩanĩ, kĩla vandũ twĩna Mũtongoi FM. Na ĩndĩ twambĩte kũthokya Linda, nona avika, nenda ĩndĩ ngũkũlya ĩngĩ, twende na kwenda kũsila mũtandaonĩ Mũtongoi FM Facebook, kũsila www.mutongoifm.co.ke, na ĩndĩ kwĩsĩla redionĩ yaku, na ala matwĩlele kwĩsĩla TV. Karibu sana. Asante sana, Biado. Wĩtawa ata we? Nĩtawa Manyanga kana kelĩtu ka Makueni. Wa Makueni? Ĩĩ. Nĩwathi ũmwe Kilonzo asya syĩndũ nzeo syumaa Makueni. Kĩla kĩndũ kyonthe kyumaa Makueni, lakini tũtaendee kwamba ngethi oyu. Naku shambiki wĩ vaya mũsyĩ kwamba ngethi, ĩsu nĩ ĩla ya oyu. Kumaanisha ĩ, kumaanisha kĩla kĩndũ kĩ sawa. Kĩla kĩndũ kĩ sawa. Ĩĩ, Mũtongoi yĩ sawa. Mũtongoi FM me sawa. Me sawa kabisa. Karibu sana. Ũkatũta kĩndũ kĩmwe. Yes, na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ngakũetea kĩlungu kĩtawa Ndumbuli. Kuma mwendonĩ wa saa 4 nginya mwendonĩ wa saa 7. Ũkesa ĩthĩa vaa nĩtwamantha mbesa, twathũkũma twamantha mbesa. Na mawĩa ala mavũthĩtye, mawĩa ala ũvũthĩtye vyũ mwĩthukĩĩsya. Ngethaa ndiũvundĩsya ũndũ wa kũmokĩlya ũkesa ĩthĩa nĩwavika vala wendete. DJ Biado, yes, kwani wĩsĩ makaa? Maseũvaw'a na kyaũ? Makaa wĩendaa ũkatema mũtĩ. Ũkaumbĩka ndumĩa. Mĩthenya ĩtatũ wona yalika ũkamanya ĩndĩ mĩtĩ nĩvĩe. Makaa mevo. Ũkaunya makaa ũkanĩka nza, ũkekĩa makunianĩ na ũita. DJ Biado, ve makaa maseũvaw'a na mũthanga. Mũthanga ũkavulanw'a na kĩw'ũ, ĩsu ti ndaka. Ũkosa kyaa kya ng'ombe, ũkavulany'a na ũtose mũtutu wa makaa, wĩvulany'a ũu, wĩseũvye kĩndũ tũkĩtaa mbũmba, wakĩw'a we? Ndwaamĩw'a? Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya ve mawĩa amwe mavũthĩtw'e mũno sana. Ũkesa ĩthĩa wĩtoa matumbĩ, wĩka o maũndũ maingĩ kũya na nũvũthĩtw'e. Tũmwaĩla tũtũiiti mwĩthukĩĩsya, nũkĩte na ũkwĩa atĩ mawĩa asu monthe pyũ Nĩũvundĩsya wĩse ĩthĩa wĩ sawa kabisa. Kanwa kameme number one, kala katongoetye ta ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ninye nĩtawa Manyanga kana kelĩtu ka Makueni. Nakwa nĩtawa Mbiando kana kamwana ka Makueni. We, kapiũ. Na ĩndĩ makomana naku kuma saa 4 mũthenyanĩ wa ũnĩ nĩ kĩlungunĩ kya Ndũngũli. Wow, na ĩndĩ ũkwata kwĩthukĩĩsya nũkwona kana nũkwĩw'a kana Mũtongoi FM nĩtwĩvangĩte kwĩkala kĩla ĩvinda twĩ naku nthĩnĩ wa radio. Na ĩndĩ kĩndũ kĩmwe ĩtwona nĩ kana Mũtongoi FM nĩtwĩvangĩte. Nũndũ nĩtwavika, nĩtwavika, vai kũka ĩngĩ. Twoka tũkĩte ĩmwe, tũminĩte. Kĩndũ kya mbee kĩkwalĩte kya kĩndũ alea kũmanya nĩ kana twĩ na mĩio ya ũtangaasi ĩla ya matukũ aa. Ona mũndũ wasika kwa mũndũ akĩoka kalĩmwe. Kwanza ona ndĩmina vaa nĩngwona nĩngũtw'ĩka mũtangaasi wa radio. Na ĩndĩ o ũu nĩnaendee kũlika nthĩnĩ wa asomi ma maũvoo. Twĩ na timu, kĩkosi kĩvangĩte vyũ kĩla ĩvinda kũmanyĩthya kũsomethya, na mũno mũno kwĩsĩla kũvuva vilingi wa maũvoo. Nenda kwambĩĩa na mwana ũmwe wĩtawa Octobius. Octobius Mbii nĩ ũmwe katĩ wa asomi maitũ ma maũvoo, na nĩngĩ eka ũke tũmwĩw'ei nake eyũmbanĩtye ata, nake asomaa maũvoo ata. Octobius Mbii, karibu sana. Keka ala mwĩthukĩĩsye radio, kana mũndũ akeka radio nĩyonaa ka screen. Mwana e smart. You are very smart, brother. Thank you, Biado. Wow. Na ĩndĩ Biado ĩla wangethya, neew'a kana kathaka nĩ mũyo ĩvunĩ yakwa. By the way, Biado, yes, ĩkoti wĩkĩte. Ĩla nayĩthoowie, ndiona ta yĩtonya mbaĩlo ũndũ yĩkwaĩlĩte. Ai, chau. Wendo vanga yu koti ĩne yaku. Ndienda kwasya ũu, lakini ĩngĩ ndwa interpret yu. Nĩenda Biado twambe ũvoya. Yes. Nũndũ kĩndũ kyonthe kyambĩaa na Ngai ndwĩsĩ kĩthaa kĩ kĩseo. Ĩĩ, na ĩndĩ ngĩvoya ũkasya amen, kana ũkasya ũtw'ĩke. Wĩsa kwake va? Ũtw'ĩke. Ũtw'ĩke ũu. Ũtw'ĩke ũu, Kavala. Aya. Ngai Asa mwene ũtonyi w'onthe. Ũtw'ĩke ũu. Nĩtũkũtũngĩa mũvea nũndũ wa maũseo maku. Ũtw'ĩke ũu. Ũtumĩthĩtye kĩkombe kya Mũtongoi FM kĩusũa na kĩketĩkanga. Ũtw'ĩke ũu. Vate ngananĩo mbaĩ ya Mũkamba nĩkũmanyĩthw'a maũvoo ma w'o, na ĩndĩ yĩthĩwa yĩ mbaĩlu. Ũtw'ĩke ũu. Kwa ĩsyĩtwa ya Asa na ya Mwana. Ya Veva Mũtheu. Ũtw'ĩke ũu. Kabisa. Thank you. Wow. Ũkeka ata vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM? Nyie mbee ĩsyĩtwa yakwa nĩtawa Octobius Mbithi, na ĩndĩ ngetha ngĩsoma maũvoo. Maũvoo. Ĩ, Biado. Nĩtũtavye. Yo maũvoo mamũvikĩaa ata nĩ kana mũsomee andũ? Maũvoo mambaa uma vaaya tũvetaa ground. Yes. Vaa nĩ vala ve mwĩthukĩĩsya yu. Yes. Na ĩndĩ mayĩsĩla kwĩ reporter. Yes. Mavikĩa reporter ĩndĩ no ũndũ ũmwe na matũvikĩĩte. Yes. Mamina ũtũvikĩa nĩmavikĩie mwĩthukĩĩsya. Mavikĩie mwĩthukĩĩsya. Kabisa. Na ĩndĩ kwa ĩndĩ kwa kũtũvya mĩsĩ. Wĩsĩ kĩla kĩendee. Ĩĩ. Kwa kũtũvya nĩ nyaũ kyekĩka oyu. In three, two, one, nĩ vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana watinda nesa, na nĩũka yu ngũvuvĩe vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mbaĩ ya Mũkamba yĩ na ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa kũvingũa kwa kĩsese kyeũ kya Mũkamba Mũtongoi FM. Kwa aa na maũvoo angĩ, endeea kwĩkala ilungunĩ sitũ sya Mũtongoi FM. Wow. Asu nĩ maũvoo kwa ĩvinda ya mbee. Kwa ndavya ĩ, kakathengeea wau, nĩ sawa yu? Wĩtwa? Nĩtwa. Wĩ good. Ĩngĩ Octobius nĩw'a ve kĩlungu kwĩthwa ĩtwetea nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Kĩtawa ata kyo? Kĩtawa Rumba Ngwatu. Yeah. We nĩwĩsĩ rumba? Nĩnĩsĩ rumba. Qualification ya rumba nĩw'a kĩndũ kya mbee nĩ lasima wĩthwe wĩna ĩvu na corridor. Ti lasima. Ti lasima? Ti lasima, lakini nĩ qualification. Nĩ qualification? Yes. Kwa tũsamĩthye Rumba Ngwatu kidogo. Rumba Ngwatu ve kawathi kamwe nĩ vatako ketawa Charonyi ni wasi. Charonyi ni wasi. Charonyi. Charonyi ni wasi. Ni wasi. Ĩ, na ĩndĩ kangita nesa. Kaina wata. Wa Dawida, ĩ. Wa Dawida da murogu yo mwasinda. Itia de kumana. Ĩndĩ manya Ngai no kya mzinye. Wasya ata, wasya ata? Yu vau nĩ kwasya, ũsu nĩ Abel Kivoto e ngwatanĩo na ikundi ya The Maroon Commandos. Na mwaka ũsu wa 1977 nĩw'o wathi ũsu wainiwe. Na ĩndĩ ethaa aikethya andũ ma mbaĩ ya Kĩtaita. Yaani asya, wa Dawida, ĩ, ekethya mbaĩ ya Kĩtaita. Na ĩndĩ amakethya, wa Dawida Akamba. Ĩ, no twasye Akamba, ĩ. Akamba da murogu wo mwasinda. Wow. Kĩu nĩ kĩlungu kya Rumba Ngwatu, na ĩndĩ ndũkolwe nĩ kũatĩanĩa na Octobius, na ĩndĩ na tiambĩa nĩwe enthaa e kawembe kala katemaa kĩamba kĩkau. Ĩ, Biado, nthĩnĩ wa kĩlungu kĩu kya Rumba Ngwatu, Ĩsyĩtwa yakwa nĩ Kawembe. Na kawembe kaa nĩ kala katemaa kĩamba kĩkavalũka kĩuĩtye mũũi. No ũmbĩte Mwisũkũ wa Mũthũsi, kana ũkambĩta MC Kayana. MC Kayana. Yes. Nĩ mũvea sana MC Kayana, ĩndĩ eka twĩthĩane naku mũnyanĩ wa ũnĩ. Ũnĩ wĩna kĩlungu? Nĩ news. Nĩ news ũnĩ. Kwoou kĩlungu kya rumba ngwatu tũkakwatĩanĩa kĩla wa thanthatũ kwambĩĩa mwendo wa saa 7 sya mũthenya kũvikĩa vaaya sua yĩyũmba nthĩ mĩnoo, yaani saa 11. Twĩthĩane vo nĩkenda wĩthĩe nĩnaũnenga mbakĩ na kĩko. Na twĩminũkĩlya ũtwĩie, Mũtongoi TV nĩsũvĩaa mbaĩ. Nĩsũvĩaa mbaĩ ya Mũkamba, na ĩndĩ kameme ka Mũtongoi FM keĩthĩwa kayĩũsũvĩa ta nyinya wa mũthwa. Thank you so much, Dr. Tobias. Ekai nĩthokye ũngĩ ũla nĩ Charity Chambo. Lakambote. Lakambote. Lakambote nĩ kwasya, thank you so much. Lakambote. Ala nĩ mwene na kwĩthukĩĩsya kwĩsĩla radio, asu nĩ mawazee ala mũkakomana namo kĩla mũthenya nthĩnĩ wa kameme kaku ka wĩ vata nako ka Mũtongoi FM. Na yu nĩna mũrembo ekwĩtwa Charity Chambo. Karibu sana. Asante. Ĩndĩ, yani, wĩntha, yani, ũkekĩaa ngũa ũu kana no ũmũnthĩ? Aiee, nĩkĩaa oou. Wĩkĩaa oou? Ko nĩsambĩa. Wĩsĩ wĩw'aa ĩ, kala kamanyie ũtola, kaikata. Kayeka keka ũtia, maybe nĩsotia. Maybe wĩsotia. Ĩndĩ ũkweka ndikweka, kĩti kĩndũ kyũthela mĩtũkĩ. Kwa ndavye mwĩvangĩte ata nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo? Ithyĩ ngalĩko ya vilingi wa maũvoo nĩtwĩvangĩte kabisa ũndũ vailĩte. Na ngwĩa syĩndũ twĩkũna nesa mũndũ ĩ biado. Nĩwĩsĩ vata wa kĩsese wĩthĩaa nĩ kwĩka ata? Kũmanyĩthya, kũtanĩthya, kũsomethya. Basi, ithyĩ twĩthĩaa twĩ vaa tũiũmanyĩthya kabisa, tũũsomethye wĩse kwĩthĩla kĩla kyonthe kĩendee nĩwamanyĩthw'a. Na twĩ na andĩki maitũ ma maũvoo kauntinĩ syonthe sya Ũkamba. Tũkethĩaa tũiũnengelelya maũvoo o ũndũ mendee na kũkĩtĩka kona syonthe. Thank you so much, Charity. Kwa tũsamĩthye o maũvoo kidogo twĩw'e ĩndĩ ka wasya koko kaa kailyĩ ata. Mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nĩna wĩkwatya kana ũtindĩte nesa, nĩna ũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwa ũliku. Nĩtawa Charity Chambo. Kĩla mũthenya ĩndĩ ndũkolele kwĩthukĩĩsya vilingi wa maũvoo wĩna Charity Chambo. Aĩndĩ ayũtemangĩa maũvoo, ayũvuvĩa vilingi, wĩthĩe kĩndũ kyonthe kĩendee kwĩsĩla kauntinĩ sitũ syonthe, wĩthĩe nĩ Makueni, Kitui, kũya ngalĩko sya Machakos, kĩla vandũ vonthe ve Mũkamba, kĩla kyonthe kĩendee nĩmũkakĩw'a. Nenda kũthokya ũngĩ wĩtawa Michael Nyamai. Michael Nyamai, nake nona avika. Lakambote. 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 Etawa Michael Nyamai. Kwamba ũtũsomea maũvoo ũtambĩrĩvya masyĩtwa. Kwasoma maũvoo vainĩw'e, kana ĩsoma ta Charity Chambo. Wa kyumwa wa matukũ 9, mwei nĩ wa mbee, mwaka nĩ wa 2022, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya ũliku mwendonĩ wa saa 3, ũla ũũsomwa kwa kũninya Mike Mũli wa Nyamai. Mbaĩ ya Mũkamba mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na ũndũ wa kũtanĩa. Ũũ nĩ ĩtina wa ũkwata ndongoi ĩla ĩnakosekanĩte kwa ĩvinda yĩasa. Kameme ka Mũtongoi FM nĩ kameme koka ka mbaĩ ya Mũkamba, kala kakwĩthĩa kayũvuanĩsya kĩla matambĩte kũũtavya, kũkũete wasya wa ndongoi na mawoni ma mwene nthĩ kĩeleelonĩ kya kũete mbaĩ vamwe na kũmĩia kyeninĩ. Wow, wow. Etawa Michael Nyamai. Michael Nyamai, umĩte Ũkamba ĩva, by the way? Numĩte vandũ vetawa Chua. Chua ĩ mũvakanĩ wa Kitui na Masakũ, lakini nye nĩ Masakũ. Ũĩ Masakũ. Ĩĩ. Kwoou kĩu nĩ Kĩkamba kya Chua. Kĩu nĩ Kĩkamba kya Chua. Lakini kĩna nzeve ya Kitui kidogo. Na ĩndĩ, Michael, nĩnona wĩna kĩlungu kĩtoa Tũmũkumye. Kwalika tũmũkumye nĩw'e. Sitawo chonyi komoyo timo, sitawo chonyinyi. We, ve vandũ ũkosa, ve vandũ ũkosa. Oh, nakosa nekata. Wendaa ĩ. Mbathi ino sya Kĩkatoleki. Yes. Wendaa wĩkumbĩte. Oh, nĩkumbe. Ndwĩ na ĩvuti ĩno yakwa ndiũmanya. Oh, kũu nĩkumbe. Nĩngĩ twĩyũmĩsye. Twende, one, two, three. Sitawo chonyi komoyo timo, sitawo chonyinyi. Nĩ kĩlungu kya tũmũkumye. Nĩ kĩlungu kya tũmũkumye, kĩlungu kĩla ngethĩa ngĩkũetea o ĩngĩ vaa mĩtambonĩ ya Mũtongoi FM kĩla mũthenyanĩ wa wakyumwa kwambĩĩa saa 7 sya mũthenya mpaka vaaya mwendonĩ wa saa 10. Vaa tũkakinya ĩtambya ya Kĩkatoleki. Biado. Yes. Nĩwĩsĩ mũndũ nĩwĩthĩaa na maũkwatanu ma mĩthemba kĩvathũkany'o. Ũkenda ndĩ kanisa. Ũkethĩa mũthenya ũsu maybe nĩwakwatana na ti kwenda kwaku, nũ struggle ĩndĩ ũtonya. Lakini wethĩa ndũnekata, ndũnavika kanisanĩ. Yu mũndũ ũsu Mũkamba. Mũkatoleki. Mũkatoleki. E na mwana. Ndakethĩwe na wasiwasi. Nũndũ kĩlungu kĩu kĩkamũsotea. Kĩkamũsotea. Ethukĩĩsye kĩlungu kĩu akethĩa e sorted. Komana nake Michael Nyamayinde ilunguni ausome maũvoo na ekwetea kĩlungu kya tũmũkumye kwa ala nĩ ma Catholic. Thank you so much. Twĩnthiane mĩtambonĩ kwambĩa ũnĩ. Thank you, Biado. Nenda mũthokya mwana mũka ũngĩ mũmbe nesa wĩka wasya kaseo mwanye. Mũtongoi ti ngathime. Etawa Betty Wambua, Betty Wambua akatweta kĩlungu kĩtawa Ĩlekye na ĩtũsomea maũvoo. Karibu sana Betty Wambua. We! Nĩkwatia mwĩthukĩĩsya nĩkua syatũ syambĩte ndo, ndo. Biado. Yes. Nĩnaũkethya. Naketheka. Ũilye nesa. Nesa. Awe, ai. Na ũneena nesa. Taunzuka. Kwa tũsome maũvoo tũw'e kana kawasya kaĩ ndĩkekw'e. Na ĩndĩ, mwendwa mwĩthukĩĩsya, nĩnĩsĩ kana nĩwĩsĩ isese nĩsyaũkie. Ĩndĩ Mũtongoi FM nĩtwavika. Na ĩngĩ nĩnĩsĩ kana nĩwĩsĩ kana kwĩ andĩki ma maũvoo. Ĩndĩ aya ma Mũtongoi nĩmavundĩsye, me na ũtũĩka, na nĩtwĩyũmbanĩtye kũkwetea maũvoo tondũ makĩtĩka. Mayuma ndũanĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ mavika vaa mesanĩ tya maũvoo, tũimasunga nesa, tũmakeleme nesa, na tũyĩũnengelelya na mawasya masanzamũku. Wow. Nĩ ũsomee kanini wĩw'e. Ũsomee kanini. Kana wongelaa kokĩte nesa. Nĩ saa 1 wa wĩoo, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo kwa nzĩa ya ũliku, ũisomewa ninyie Betty Wambua. Wow. Thank you so much, Betty. Nthĩnĩ wa Mũtongoi FM pia wĩna kĩlungu kĩngĩ. Kĩtawa ata kyo? Ĩlekye, yani jiachilie. Jiachilie. Kĩĩ nĩ kya kwĩka ata? Jiachilie kana Ĩlekye nĩ show ya mbathi sya kũmũtaĩa Ngai sya kĩũmũnthĩ. Yani ukipenda za kisasa, urban gospel music. Yes. Vala tũkethĩa twĩneenanĩsye mũno maũndũ makonetye mũika. Na nĩkĩ amũika mavalũkile mwambanĩ? Mbona twĩkũna syĩndũ naĩ? Ũkenda tũithi kanisa? Biado ĩmũtangĩe. Ĩmũtangĩe. Tũkomane wa kyumwa, kĩla wa kyumwa, kwambĩa saa 1 wa wĩoo nginya vaya mwendonĩ wa saa 4 sya ũtukũ. Wĩ nakwa, Sister Betty. Betty. Thank you so much, Betty. Nakwa komana nakwa kĩla wĩna brother Biado. Iko nini? Thank you so much, Betty. Nendai nĩ kũmũthokya. Aũme angĩ elĩ apyo ta supu wa mathaio metawa nĩ Kyapia Ngwatĩlo. Ala makaendeea melika naku kuma saa 4 nginya saa, kuma saa 7 sya ya wĩoo nginya saa 10 nĩmaikwetea kĩlungu kya mbenga kwa ala mbendwa sya mbenga. Kũũya kwitũ TV-nĩ twakasya Mbenga Nation. Yu ndio sya mũmekasya Radio Nation kana makasya kyao. Karibu sana Peter Maunda na Dante Kimura. Dante Kimura endaa embĩa. Yekie ne. Yes. We, mũkamba loche, ukwe, mũkĩte vaa na ituu mbingĩ mũno, mũkĩte na ituu mbingĩ mũno. DJ Biado. Yes. Weew'a nĩ Kyapia Ngwatĩlo. Ndwĩsĩ Kyapia Ngwatĩlo, either ũmanthe kamata, ũtũkwate ayo. Kana ũleje. Kana ũkwate ũmanthe ma mũthulu, kana ĩndĩ ũmanthe ngazeti ya ũtũkwata. Kana ĩkoti ũyũ yake. Ĩkoti ĩyo yaku kwanza tuona ĩtonya ũtũtethya mũno. Karibuni sana, mũkeka ata vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, kĩla mũthenya wa kwambĩlĩlya nginya wa katano tũkethaa twĩna kĩlungu kya nĩ Kyapia Ngwatĩlo. Na ĩndĩ, syamina kũtilika ndatĩka 17, kuma na syamina kũũngama mwendo wa saa 7, wĩse nesa kama kawaida, kuma saa 7 nĩ ĩsaa ya lunch. Na ĩndĩ ĩsaa ya lunch, nĩtwĩsĩ nesa wĩthaa ũyenda kwĩtwĩta, vaithe twĩkuwĩa ngũnza kũtũ, tũkwĩkĩa ngati sukalĩnĩ, lakini kama kawaida, karanga Karanga lazima. Na ĩndĩ kĩvandĩ kya ũlika vaa nĩ kyaũ? Kĩvandĩ kya ũlika vaa kĩnzene nĩ vest. Kwona woka wĩkĩĩte sati. Kana makoti. Ta. Ũyumya ndwĩtavw'a mũndũ. Nũndũ wamina kwanĩka wĩonĩ na yasongwa nayo. Ithyĩ ma nĩ Kyapia Ngwatĩlo. Twĩ responsible. Mbĩte Star Kĩvĩsĩ. Ĩla numa itangwangwa kĩvandĩ mambĩtaa Peter, nĩ mũtuse na nĩ wa Maunda. Na kwa Dante Mwanambũi, ũla wĩsĩ mũnyambũ no mbaka yĩ ngũlũ yaendie jimu ya kũna tisi ya noa na yaĩthya nzw'e. Oh yes, tondũ wĩsĩ nesa kama kawaida ĩsaanĩ ya mbee. Tũkethaa tũyamba kũminĩa thĩna wa saa 7. Ethwa wĩna thĩna wowote ũkatũtavya ithyĩ, twĩ matakĩtalĩ maku, Biado nĩwĩthaa na thĩna tũũminĩe. Aiye. Biado ena thĩna. Ĩ, wĩva? Biado ena thĩna ĩ. Ehe. Akũtavya tũilu. Yes. Nĩndyesĩ kana kĩthuma kya mbiti no kyumye ngũa isovetwe isu syĩkĩtwe Biado. Na ĩndĩ saa ya kelĩ. Wendo vanga ikĩnĩkĩte nĩ kĩthuma kya mbiti. Nyie nĩnonaa mbiti ta. Onakwa nenda kwĩw'a ũndũ mũkĩ wĩka ndengeeka. Ehe. Nĩkwatya mũthukĩĩsya nĩ ũmbĩw'a na mũsyaĩĩsya nĩ ũmbene. Yes. Ai. Twĩ Biado. Nyie ndinesa kana, nyie nĩnonaa mbiti ta kĩndũ kĩthũku ĩndĩ kĩseo. Na ĩndĩ ĩsaa ya kelĩ, tũkethaa twĩ nthĩnĩ wa ĩsaa ya mũika. kwĩkala tũkyene. Na ĩsaa ya katatũ nĩ ĩsaa ya mbendwa, yani malavidavi. Dante mwana mbũĩ na kwiye graduation ya wendo. Aĩ nĩ mbete. Naku wa ngenga nĩ kyaũ? Nĩsĩ graduation ya wendo nĩ kũthi ũmanya slay queen yĩkalaa va. Na ĩndĩ, slay queen nĩ kyaũ? Fulu mũzu. Fulu mũzu, aiye nue wazi uwe. Slay queen nĩ kyaũ? Slay queen. Kĩĩ nĩngwĩtha ndĩũkũelesya o kavola kavola. Nĩwĩsĩ, lazima wĩthe ya degree ya kĩndũ kĩ, na degree ya kĩndũ kĩ yĩtawa lumbar lordosis. Wakwatya? Lumbar lordosis. Lumbar lordosis. Isu degree ya kũmanya slay queen nĩ kyaũ. Thank you so much. Nĩ komana na mĩnaa ĩno, Dante Kimra na Peter Maunda, maikũkwatĩĩa nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo kĩla mũthenya kuma saa 7 nginya saa 10. Thank you so much, mĩnaa. Ĩka ĩndĩ ĩndĩ ũnĩ, mwĩmbĩane va. Na ĩndĩ DJ Biado, mũthenyanĩ wa wathanthatũ, tũkakomana kuma mwendo wa saa 2 mpaka saa 7 sya ũtukũ, vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Kwa ĩvinda ya mbee kabisa, redio na TV nĩsiũkwatana. Na ĩndĩ sikakwatanĩa vaa, nũndũ tũkethaa na live full band. Ketha we ve mwini waku ũtambũa, ũkoona mwini ayũkũnĩa ndanzi vaa live band. Tondũ wona mũndũ wĩ Wilberforce Musyoka ayũkũnĩa wathi. Na ĩndĩ, twĩthĩane ũnĩ vaa kuma mwendo wa saa 7 nginya saa 10 sya mũthenya, nĩ kenda ũmanye nĩ kyavya ngwatĩlo lũkwata weneva. Na ĩndĩ mwĩthukĩsya mwĩkũlya kana nakwa ngendea TV-nĩ, endai. Na ĩndĩ mwĩthukĩsya no wĩloele Mũtongoi TV ũkenda no wakwata kĩlungu kya Nĩ Kyavya Ngwatĩlo. Na ĩndĩ tũtaminĩte vyũ, nenda kũthokya makaĩ kana mbendwa sya reggae vaa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM. Mwĩ asũvĩku. Mũndũ ekwĩtwa DJ Rati na Mũtoto the Empress nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania kuma saa 1 wa wĩoo nginya saa 10 kĩla mũthenya. Karibuni sana. DJ Rati, we, wagwan, bua, bu, mokĩte na ivendera studio. Nĩti nĩ o vau? We, we, Rati. Ngumi ni mbwekse. Ngumi ni mbwekse. Eh, moja ni? Moja ni ya? Sijui. Lake kuniharibia jina. Mbona ya ajabu? Why? You are looking so. Arasta tia mathambuka nenge. Mtoto, yani, Rati, no, Rati, no, Rati. Eh? Nakwĩta kĩana. Kana kuna unanekea kwĩkĩa nzeve. Ai, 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 ai. Babe, ya, ndio, mbona ndo nes, no, na ndina. Kana kiko na ekanela naye mayo ma mũtwaano mũyambela. Anyway, thank you so much. Karibuni sana. Nona we smart na ndina ũtũmĩa memo, no mũndũ tũkĩte kalaka kĩndũ ketawa tuning. Tipe bandu kabisa na. Tipe ba. Beba nene ĩtĩkĩla ũndũ. Na kwĩie wĩ mũrasta walea. Karibuni sana. Wagwan. Ay, wagwan rasta. Yes. You feeling good? I'm feeling aire. You feeling aire? Wagwan, man. Tuko sawa kabisa. Yes, sir. Ĩndĩ vamũkenda mwĩka na inyu. Vaa tũkethĩawa twĩkũna kĩlungu kĩtawa Reggae Mania. Reggae Mania. Mania nĩ kwasya ata? Reggae Mania nĩ hype ya reggae. Wow. Yeah. Hype. Rati. Wagwan. Wĩvangĩte ata ta mũndũ? Vani vangĩte yani nalika va machine nĩngethĩa yani ku scratch one, two, one, two, three, mũnengete mix yani ila mwaki mwaki, ila sumĩte ngala. Yani ũkethĩa wĩthukĩĩsye wĩw'a karetio kaenda kuma syũki. Kaenda ũvũthũka. Mũkeka ata mũthenya wa kwambĩlĩlya pe? Mũthenya wa kwambĩlĩlya. Pata nila sita wa mũsisi. Okay, mũthenyanĩ wa kwambĩlĩlya yu taũnĩ, tũkethĩawa na kĩlungu kya ndakĩtalĩ kya ũima wa mwĩĩ. Nũndũ ta depression nĩkũnĩte mayouth mũno. Nĩmaendaa sivitalĩ? Nĩmaendaa, nĩmaendaa na vala maĩsaa ila syĩndũ ingĩ. Aiye tũkawete. Yes. Thank you so much, lady. Kwatĩanĩa na Empress, kana Mũtoto the Empress, nthĩnĩ wa kĩlungu kya Reggae Mania na DJ Rati International. Iko nini? You'll make it. If you try, don't sit down there and sigh. Wagwan. There is a land far, far away. It's called Addis Ababa. I hear the voice of a Rasta man. Ndinaweta, ndinaweta. Weta. Ĩĩ, ndo matavyo nũngethandĩka va. Ũkeka ata? Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, nenda kũthokya officially kĩlungunĩ kya Reggae Mania, va Mũtongoi FM ngwatanĩo ya Mũkamba. Kuma ũnũ tũkethĩawa naku kwanzĩa saa 1 nginya saa 4 sya wĩoo, Monday mpaka Friday, kana wa kwambĩlĩlya nginya wa katano, tũkethĩa tũkwatĩsye maũndũ ma reggae, tũimwelesya umo wa reggae, kana vala reggae yambĩĩsye, aini ma mbathi syoo, na tũiweta ngoo mũno nũndũ andũ aingĩ mayĩelewa mũrasta nũ. Mũrasta vaa nza ĩwosawa naĩ wĩsethĩa, ĩndĩ mũrasta ĩwaeleeka nesa. Na ĩndĩ wĩ o vaya mũtaanĩ, tũkethĩa tũilikangana twĩ o nenyu, mwona mũtoto mũnthokye, tũneenany'e ĩũlũ wa maũndũ ma mũika ala maendee na kũaffect andũ ma mũika mwĩ o vuvu, na ĩndĩ tũkethĩawa tũichanũana na tũiya syĩndũ sitũ responsibly. Ĩndĩ twĩthĩane ũnĩ, Jah bless, Jah guide. Kaboom. Jah bless, Jah guide. Bua bu, kaboom, wagwan. Na ĩndĩ mayumaalũka ĩndĩ makendea mathoketw'e nĩ kĩndũ kĩtwa Vovya Nyai. Vovya Nyai ĩkethwa nake MC Bob. Karibu sana MC Bob. MC Bob ethĩta dispenser. Ethĩta dispenser ya mũyo. Karibu sana MC Bob. Kĩlungu kyake kĩkokaa kuma saa 10 kina Dante mamina na nthĩnĩ wa nĩkyavya ngwatĩlo ĩndĩ atheche Reggae Mania. Oh, yes. Kwamba ũlika mitambo nĩkũsame kanywa we. Yes, DJ Biando. Yes, sir. Wĩw'a ngatendi? Nĩw'a ta ndia yone tinga nĩw'a we asu. Asa moka ndiki waandika misi ũndũ mbĩa misi ya mũsoko wa mbemba. Mbĩa misi ya mũsoko wa mbemba. Ai, wĩsĩ kĩla kĩndũ yu ona wendete o kĩndũ. Kana ũndũ kana kamisi ya kwonga. Wĩsĩ wĩsĩ ĩthĩa vai kĩndũ kĩtendaa kũtana in short. In short. Na yu nĩwamaetie mũyo? Nye namaetie mũyo. Na ti mũyo tu, nĩ mũyoriti. Yes. Ĩ nĩ masini. Ũĩ masini? Ĩ nĩ masini ya mũyoriti. Nũndũ wa kũtana. Nũndũ wa maũseo. Nũndũ wa maũndũ ala methĩawa. Yes, sir. Yes. Nĩnaine wamba ũlika mĩtambonĩ ũnĩ syavika saa 10. Nĩw'e ũndũ Vovya Nyai ĩkoka. Wendo ũu. Wendo ũu. Ano, nĩ nambi, ai, no nĩlikĩla ũkũya katĩ. Likĩla ũkũla wendo likĩla. We. By the way, nĩw'o ngwĩa ĩ. Kĩswahili by the way kĩ vinya, Kĩswahili kĩ vinya. Nĩwĩsĩ mwana ũngĩ, twakilye twĩ va sukulu ĩ. Wethĩa na aũme amekĩanĩasya ngũa. We. Na yuyu akwatw'a nĩ ĩkosa. Tũna mũjamaa akũnwa kĩvoko kya mbee. Wĩsĩ wakũnwa nthĩ, akũnwa kĩvoko kya mbee, akũnwa kya kelĩ, akũnwa kya katatũ, akĩtwa kũlwa nĩ mwalimu ĩ. Ni nini umevalia hapo ndani? Akĩtwa vanga, "Ui, mwalimu, acha nikuambie ukweli, mwalimu, ni kasurupwenye kama thao." Na ĩndĩ, by the way, syĩndũ sya mũthemba ũsu ũkaikwata va nthĩnĩ wa Vovya Nyai. Wĩ nakwa nye MC Bob, ũla wonie ndunzũke na mbenzete box. Ngoka nĩkĩte koti ya chuma, mũvuto wa mbau, na siatũ sya mavengele. Isu ũlikana syo nĩ? Ũnĩ ngoka nĩkĩte. Aya, ndũkole ĩndĩ lilikana kwĩthukĩĩsya kĩlungu kya Vovya Nyai wĩ nake MC Bob, dispenser ya mũyo, nĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ. Kuma saa 10 nginya saa 1. Thank you so much, MC Bob. Alafu Biando ĩ. Aũme mena nzukũ. Ndienda kwasya nĩ Star kana nĩ Dante. Dante. Ai, nĩw'a maisukana mayasya ĩ. Aũme makwete kũĩthya indo, nake Biando akwete kũĩthya kĩng'ee. Na ĩthisya mbũi syaema na ngũkũ syaema, kana nĩthya kĩng'ee. Na ndanolwa. Otavya Dante kana nzukũ. Na ndanolwa. Wa thanthatũ. Ve vata wa syana isome. Oh, yeah. Ve vata wa tũee syana. Oh, yeah. Wĩsethĩa nĩ syana kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Wĩsethĩa nĩmeka ata? Wĩsethĩa nĩmaeka mena mĩtuo mĩseo. Ĩ, na discipline. Yes. Kũu tĩkakomana kĩla wa thanthatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya syana ndongoi kĩla kumĩlĩla mwendo wa saa 3 sya kwakya kũvika saa 5. Syana ndongoi kwa Kĩkamba, tũmetwe tũmũtongoi. Ya, tũtongoi. Tũmũtongoi. Tũmĩtongoi, tũmĩtongoi. Tũmĩtongoi. Kwoou syana na ĩndĩ mũkona kwa mwĩatie nthĩnĩ wa Mũtongoi FM, komana nake MC Bob kĩla kwakya wa thanthatũ ĩndĩ aikũetea kĩlungu kĩu kya syana ndongoi. Thank you so much, MC Bob. Asante sana. Nenda ĩndĩ kũmwetea kĩlungu kĩla kĩkwambĩa mũnyanĩ wa ũmũnthĩ twende twavika yu saa, syavika saa 3 na ndatĩka 45. Kwa ĩvinda ya mbee ala mwĩthukĩĩsya, nũkwenda ũkwata kĩlungu kitũ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Wĩ nake mwana ũmwe kuma ngalĩko sya Mbitini, etawa Erastus Nzomo wa Kĩthũkũ. Karibu sana, Erastus. Ũnĩsĩ ndwalika radio nĩ. Asante sana. Ndwalika radio nĩ ũviala takwa. We, nĩ ndĩ ya mbee. Nĩ ndĩ ya mbee. Ĩ, lakini nĩ ndĩalika. Kwa mathochi, kwamba mathochi, yu kwamba mathochi, nũsoma mathochi saa 3 syalika. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩnaũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya ĩkũmbĩ ya siasa. Ũla tũkĩtha twĩkwatĩanĩa kuma oyu nginya mwendonĩ wa vaya saa 5:30. Nĩ kĩlungu kĩla tũũthũima maũndũ ma kĩũteti ala maendee na ũkĩtĩka. Na ĩndĩ Biado. Yes. Kĩu nĩ kĩanu. Nĩwatata, nĩwatata. Nona akokwema. Aye, ndiye Zayamo. Na ĩndĩ ũkw'a andũ amekũna ilungu sya siasa mekile mavika vandũ. Akeetia. Ũkongama? Chao. Kĩvĩla, ũketie kĩvĩla? Nĩkale nthĩ kana? Ĩla ũtindangana kana, ũla meni ndo visa ili weta wata. Vathika manzo mũno, nĩ ngwana. Vathika vandũ ĩ. Maasya yĩ. Nakwa neew'a yĩ. Nĩndonya. Ai, kula ikale yakwa. Thank you so much, Erastus Nzomo. Ende nĩ mũvea mũno Biado. Yes. Ĩndĩ nĩmũkomana na Erastus Nzomo masaa mate vaasa twamina ou kĩlungu kĩ. Ĩndĩ nĩmo mekwĩsa ĩndĩ aitũthokya kwa ĩvinda ya mbee. Na ĩndĩ ala matakoma, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM nĩtethekete mũno kũkwata ndakĩtalĩ. Kaĩ kameme ka wasya keko kala va Kenya kena ndakĩtalĩ. Na ĩndĩ, karibu sana ndakĩtalĩ etwa Ann Mũtheu. Kwĩsĩtwa yĩngĩ Kasta. Yes, yes. Ĩya ndakitali ũtamũkambolasya nũko yaku. Oh, aya, aya, etawa ndakitali wa wendo. Kabisa. Tũketha tũikomania vangu. Ai, na kweli ona ũndũ ũilye. Nĩ ndakitali mwene. Kwa mathonjeni thĩnĩ wa kĩlungu nĩ wĩĩ, yo kĩlungu kya ngũnũ kĩla mũthenya kuma saa 4. Ũkalika ũilye ata? Ndanambo mathokya Biado. We nĩsĩ kĩla kĩtawa kĩtoo? Kĩtoo? Aha. Ĩ, kĩtoo ndikĩsĩ. Kyo kĩngĩ kyaku kĩtoo kana ĩthaa kĩvya? By the way, ĩkatolo kala ka mbisengo. Biado ve kĩndũ kĩmwe kĩnthĩtwe kĩnzanĩsya. Sisya ũndũ andũ meũkũna syĩndũ matukũ aa, generation matukũ aa ĩkũna syĩndũ naĩ. Walika nthĩnĩ wa mĩtwaano, wĩthĩa kana mĩtwaano mingĩ yalikile kĩtoo. Nĩkĩ? Wĩthĩa andũ nĩmanie mawĩ. Na ke mũkamba wa tene asya kana syendana ikomeaa mwamba ũmwe. Syendana ikomeaa mwamba ũmwe. Kĩveti kĩkoma ũkũye, nake mũtumĩa e room wake, na measya me nthĩnĩ wa mũtwaano. Ehe. Wĩthĩa vena thĩna. Ona eka nĩthengee kwanza. Eka nĩthengee. Nũtonya vangũlwa kĩng'ei kyaku. Kwoou ala mena mathĩna ma wendo, wĩthwa me sorted. Metha maikomana na ndakitali va Mũtongoi FM ngwata. Yeah. Mũtumĩa ũsu na